Paling mulia. Hana rasul nyang paling mulia di ateueh Nabi Muhammad. Martabat nyang paling tinggi, martabat para aulia. Di ateueh martabat aulia, martabat para nabi. Di ateueh martabat para nabi, martabat para rasul. Di ateueh martabat para rasul, rasul-rasul yang Allah sebutkan namanya dalam Al-Quran. Manah lam udeb. Bèk peringatan Maulid, peringatan Maulid sabé-sabé, sifeuet Nabi bèk tancok. Amanah. Bak le model-model meunan. Ikirém atra gob siat bak geutanyoe. Iyue jok. Hai, nyang pat kukirém péng kajok sa keudeh. Itanyoe kon takirém keu gob, kon tajok, tapakèk péng gob. Lheueh pakèk até lakèe katan. Jeuet cit, lôn bayeue péng droeneuh, singoh. Kon singoh, singai kheun. Singai. Alien, lôn bayeue atra droeneuh, batèe na, kon watèe na, batèe na. Batèe na, sabé-sabé hana, batèe saban. Nyan bèk na nyan. Oi, maté neh, meukumat deungon hareuta gob. Ilôn neupatéh hana lé patéh bak droeneuh, cina seutôt sak ureueng sidroe kan, neuduek beugöt neutanyong. Nyang ureueng seumulet-seumulet nyan, neutanyong siat, na teunang udeb keuh? Ilôn meunyoe teunang Teungku meutuah, neujak singoh neujak seutôt Faisal nyoe, dua boh nyoe ateueh nyoe neukoh. Reda lôn neukoh. Meunyoe seunang ureueng peungeuet gob nyan, hana seunang Teungku. Hana seunang. Sabé-sabé lam geulisah, sabé-sabé lam geulisah, sabé-sabé lam geulisah, sabé-sabé lam geulisah. Sigohlom gobnyan nyan geulunasi utang gob. Nyoe bahaya utang Teungku. Seurapa teuh lé. Nyoe beugöt-göt that. Na neudeungoe Umi? Oi, na neudeungoe? Bèk pura-pura hana teupeu lheueh mutang atra gob. Bak jak leumi takue Teungku, hana pat lôn peugah hai laén. Bak droeneuh sagai lôn peugah hai. Kok weueh na Teungku? Peureulèe that-that péng. Nyawöng bak ujong ôk. Ka geuteupat nyawöng-nyawöng gobnyan. Bak ujong ôk nyawöng. Nyan bèk na nyan. Na neudeungoe Umi? Nyan meunyoe na lakoe-lakoe neuh lam kawan nyoe seumulet, neupeugah bak lakoe neuh, "Hai ayah, bèk toe that ngon lôn, pakon that khèk bèk babah neuh." Hai peue khèk bak lheueh kusukai goe, khèk bèk babah droeneuh cit, pakon sulet droeneuh. Neujeuet kheun, "Bèk." Pakon bèk? Lam pageue, lam sagoe bintéh droeneuh deuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Puji serta syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah senantiasa neucurahkan berupa rahmat, nikmat serta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah yang rayeuk, yang dapat membahagiakan kehidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya yang fana nyoe dan nanggroe akhirat yang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah yang ka neubri kesehatan bak tuboh geutanyoe, yang mana sehat nyoe juga merupakan nikmat yang paling meuhayu. Pajan barô jithée lé tuboh geutanyoe manusia yang bahwa nikmat sehat nyoe beutôi-beutôi meuhayu bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leubeh-leubeh sakét nyang tuboh hana lé keukuatan, yaitu stroke. Kadang-kadang gaki taneuk beuet han ék tabeuet lé, jaroe taneuk grak han meugrak lé, taneuk jak u blang han ék lé, taneuk jak u masjid han ék lé, bahkan Tajak toh iek, tajak toh ék payah jibeuet lé gob. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh nikmat seuhat nyoe beutôi-beutôi cukup meuhayub. Keumudian juga Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh na akai lé Allah, mulia kheueh geutanyoe seulaku khalifah Allah di muka bumoe nyang fana nyoe. Supaya teutap teujaga keumuliaan nyan, beusabe-sabe tanyoe dalam mulia. Allah neupeutreun agama meulalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyak beda cara udeb geutanyoe ngon udeb binatang. Oleh karena demikian, mak ayah syedara lôn nyang seuiman seuakidah, umat Muhammad nyang Allah muliakan, mari senantiasa selalu tanyoe syukuri nikmat demi nikmat nyang ka neubri lé Allah. Insya Allah, Allah juga akan geutamah dan akan neubri nikmat-nikmat nyang laén nyang mungkin gohlom geutanyoe teujalok keupada nikmat nyan. Keumudian, salawat dan salam geutanyoe peutrok keupada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana beliau cinta dan kasih sayang keupada geutanyoe umat luar biasa. Mulai phon neuciptaan, neuciptakan Nabi Allah Adam sampai kiamat donya. Apakah dia itu rasul, nabi, dan lain-lainnya? Hana lom tateumé lam seujarah na sidroe manusia nyang cinta keupada umat, yaitu lagée cinta Rasulullah keupada geutanyoe umat. Di donya Rasulullah cinta dan sayang keupada umat, sampai singoh di yaumil qiyamah Rasulullah mantong sayang dan cinta keupada geutanyoe umat. Oleh karena demikian, tanyoe seulaku umat Muhammad, tabalah cinta kasih sayang Rasulullah, geutanyoe pih beucinta keu Rasulullah. Nyang peurtama, tabuktikan cinta tanyoe keu Rasulullah, taikuti ubena syariat nyang neuba lé Rasulullah, berupa peurintah wajéb dan sunat geutanyoe keureujakan, berupa larangan hareuem dan meukruh geutanyoe tinggalkan. Nyang keudua, babah geutanyoe nyang cukup gét neupeugét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapeugah haba jeuet teuk dan macam-macam, teutapi bék tuwoe-tuwoe tanyoe babah nyang ka neupeugét lé Allah. Seunantiasa seulalu tanyoe tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Karena hikmah tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah di antaranya neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong agama Allah. Nyang keudua, hikmah tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong ileumé-ileumé dari Allah. Juga deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, Allah akan neujaga dan neupeulihara geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Oleh karena demikian, mak ayah syedara lôn, seuiman seuakidah umat Muhammad nyang Allah muliakan, bék beu-e-beu-e, bék bosan-bosan bak tanyoe peuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Mudah-mudahan syafaah Rasulullah singoh akan geutanyoe rasakan. Juga salawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan senambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Di mana dikala geutanyoe umat masyarakat nyang awam nyoe buta terhadap agama, apakah menyangkut dengan akidah iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya, lewat lisan para ulama tanyoe taturi Allah, lewat lisan para ulama geutanyoe nyoe, yaitu tamuphom hukum-hukum Allah, dan dengan berkat lisan para ulama, Allah beri hidayah dan taufik kepada geutanyoe hingga udeb siat ateueh rhueng donya nyoe lam ridha Allah, dan juga akan meureumpok kebahagiaan kesenangan dikala tawoe terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena nyan, mak-mak, ayah-ayah syedara lôn, karena jasa ulama luar biasa, maka patut that lé geutanyoe menghormati dan takzim kemuliaan kepada para ulama. Hormati ulama, sayangi para ulama, karena jasa beliau luar biasa bagi geutanyoe umat. Teuma bak malam nyang berbahagia nyoe lôn bi thèe bak droeneuh mandum nyang ka hadir bak meulasah Blang Bladih nyang sangat dicintai nyoe. Lôn bi thèe bak droeneuh mak meutuwah, na saboh keulompok manusia nyang ureuëng nyan hantom cinta dan sayang kepada para ulama, bahkan mereka benci, mencaci, dan menghina para ulama. Soe teuma manusia nyan? Itu kelompok-kelompok ureuëng-ureuëng kafé laknatillah. Apakah dia Yahudi, ataukah dia Nasrani, ataukah dia itu PKI? Nyoe sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan ingin mereka membunuh para-para ulama. Nyoe beutapeutamong lam até geutanyoe babandum. Putra tapeutamong lam até geutanyoe, buet caci ulama, buet fitnah ulama, hana seunang até kepada para ulama, ingin ulama itu binasa. Nyoe beuneuteupeue, nyoe sifeuet ureuëng-ureuëng kafé laknatillah. Tateukeudi cit na uroe nyoe tanyoe lam kawan nyoe, peu kheueh nyoe ureuëng tuha lam kawan nyoe, apakah tokoh ataupun beurangkasoe jeuet, apakah dia masyarakat biasa, para pejabat, aparat, dum tho jeuet. Apabila na lam até geutanyoe benci kepada para ulama, hana seunang até kepada para ulama, nyan beuneuteupeue hai syedara lôn, utak manusia nyan ka meu-utak lagée utak kafé Yahudi. Utak manusia nyan ka jimeuutak lagée utak PKI. Soe? Beurangkasoe jeuet. Teukeudi na lam kawan nyoe, nyan kheueh ulée ka meu-PKI ulée. Jeuet meunan, Abu? Meunyoe hana jeuet, eunteuk yub tapeuteupat. Mi, lôn peugah nyoe kon kareuna beungéh, mak. Lôn seulaku aneuëk Aceh nyang geupeulahé lé Allah lam rahim-rahim ureuëng meuiman, mak lôn saban lagée mak droeneuh. Lahé kon tanyoe ka lam Islam teuh. Lôn meurasa beuseudieh, mak. Di Aceh khususnya. Uroe jih mak meutuwah tabaca dalam seujarah, geumaté ureuëng Aceh geubela para ulama. Walau gobnyan kadang-kadang hana geubeuet, walau gobnyan kadang-kadang hana geujak mak meutuwah geumita iéleumé, meugeuibadah kadang-kadang hana, tapi ulama rela berkorban demi para ulama, neubela ulama habéh-habésan, nyawöng taruhan. Tapi uroe nyoe, ka na aneuëk-aneuëk Aceh sendiri, ureuëng-ureuëng Aceh sendiri, nyang jithée Aceh Serambi Meukah, ureuëng Aceh taat kepada Allah, mencaci dan menghina para ulama. Nyoe kheueh nyang jeuet kuweueh geutanyoe selaku ureuëng nyang meuiman, selaku aneuëk Aceh mak meutuwah nyang berbahagia. Nyang keujeuet lôn mohon bak droeneuh mi, neunyakini ataupun han, keubinasaan akan tarasakan di dunia, biet cit hana neupeuleumah di donya, akhirat akan tarasakan apabila benci kepada para ulama. Karena apa kon? Al ulama warasatul anbiya, ulama waréh para nabi. Kiban makna waréh? Até takheun waréh na maurus. Putra yang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, kon harta, kon pangkat, kon jabatan, kon kekuasaan, tapi ilmu syariat. Moga kiranya para ulama meneruskan perjuangan Rasulullah, memberikan ilmu-ilmu hikmah kepada umat, supaya umat udeb dalam teupeutunyok dalam jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe ureuëng siulôn nyang berbahagia. Oleh karena ulama nyoe waréh para nabi, ureuëng nyang sangat geucintai lé Rasulullah, ureuëng neumuliakan lé Allah. Biet-biet na geutanyoe teungku meutuwah lam kawan nyan nyang benci keu ulama, sama dengan tanyoe benci keu nabi. Benci keu nabi sama dengan benci keu Allah. Nyoe kheueh akan geurasakan keubinasaan i donya, walau talahé, lahé takalon teungku meutuwah kadang-kadang seunang, tapi neupatéh hana lé patéh. Aci neutanyong sabab ureuëng-ureuëng nyang benci keu ulama. Udeb gobnyan bék-bék sulet geuh, geumaku beujujur. Hi tagai tangon seunang teungku, tapi keugundahan, keugeulisahan jiwa hantom teuntram ureuëng nyan. Tapi bék seumulet, beubeutôi-beutôi geupeugah. Oleh karena demikian, sigoe teuk lôn mohon mak-mak, ayah-ayah lôn babandum, berlindung geutanyoe daripada sifeuet-sifeuet kafé laknatillah, yaitu benci dan hana seunang kepada para ulama. Leubeh-leubeh kepada gurée-gurée tanyoe di gampông balée-balée beuet malam nyoe. Nyan meunyoe na inoe Blang Bladeh, mak, ayah hana seunang keu teungku, nyan lagée nyan dub aneuëk geutanyoe malam nyoe geutampilkan inoe. Nyang masa ilai ka jeuet diaphai, kadang-kadang teupeuriksa ayah meusiôn han jeuet geuaphai lom. Dumnan geudidik, dumnan geubi motivasi, bahkan hadiah luar biasa. Di kecamatan mantong gohlom na itangen kadang-kadang, tapi di gampông ka na lagée nyan. Na cit ureuëng Blang Bladeh nyang hana paih keu teungku, nyan ma Abu Lahab habéh ureuëng. Mupat, mupat. Ma Abu Lahab habéh. Meuri nyang na-na hana gét, hana gét teupleuh. Hana, lôn yakin lôn hana. Hana, ureuëng Blang Bladeh lôn turi that di jameun kon. Nyoe malam nyoe lôn tuan mi teumeunak jih. Nyoe kon jak keunoe. Sik woe payah kheun. Kareuna lôn Blang Bladeh gampông lôn cit nyoe. Keuluwarga lôn le that inoe Blang Bladeh. Ha, jadi oleh karena demikian, nyoe malam nyoe, woe keunoe karena ka treb hana woe, woe jak peuingat syedara-syedara di inoe. Syedara-syedara nyang ka salah kadang-kadang, na apa-apa nyang ka tuha nyang ka rab-rab bée manyét mantong batat cit. Teuma lôn tuan peuingat treb-treb sigoe, teuma peuingat ureuëng tuha, pane mangat teungku meutuah halo-halo that. Ha, karab maté geuh meunyoe kon tapeuingat cara gasa hase ngku. Nyang keujeuet teungku meutuah malam nyoe ubat lôn tuan ba dari ujong blang phét ubat. Ubat phét teungku, tapi jeuet keu ubat. Sabab lôn tuan kalon teungku nyang jamu-jamu nyang phét-phét teutajép sagai meuri. Siat phét, enteuk ka mangat badan teuh. Nyoe meunan cit. Ha, maknanya, kadang-kadang dalam penyampaian lôn teuk, ubat nyang lôn ba dari Bireuen, sabab nyoe malam nyoe mi, lôn tuan ibarat sidroe ahli tabib malam nyoe. Ha, tukang meukat ubat. Nyang bi ubat keudroe. Sabab meunoe jih doktor na dua doktor, na doktor jasmani, na doktor rohani. Doktor spesialis jasmani, jantung, paru, ginjal, ha, macam-macam lah. Ha, nyan rumoh sakét keudeh tajak. Tapi jinoe bék barangkaho. Covid. Bék barangkaho. Asai peuriksa teutap iteubiet 37, 37, 37, 37. Idroe kuhireuen ku, nan teupeuhireuen, peue pasai suhu saban budan teuh. Ipeuriksa sinyan 37 iteubiet. Itunyok sijih itimbak 37, 37, 37, 37, 37, 37 mandum-mandum. Masa saban teungku suhu ureuëng? Idroe keu ngon punggong ku peuti. Adak meu-37, 36, 35, 31, 37, 35, 36. Nah, nyoe kon 37, 37, 37, 37. Nyan kon tanyoe keunong suhu udara sekitar geutanyoe 37. Itanyoe sikon hana meuteupeh pih ngon tuboh teuh. 37 udara. 37, 37, 37. Hai lôn peugah nyan, lôn peugah keunyataan. Lôn hana yo kupeugah atra-atra na sabab. Nyang hana lôn jeuet peugah atra hana. Meunyoe atra na, budé jih hana yo kupeugah. Tapi atra na. Siuroe lôn intat aneuëk bak sikula, SD 4. Uroe tanggai 13 mulai jak phon. Jadi, itimbak lôn theun sit. Yue pakèk masker nyan hana, bang ihôi. Hana ihôi teungku keudroe ku, bang ihôi. Lagèe pernah lôn jak sigoe ngon Teungku Bayu, Abi Bayu. Jak cok péng bak bank BRI cabeueng geudong keudeh. Até teken ihôi. Abang Jainuddin. Keu Teungku Bayu bang ihôi. Geukheun lé Teungku Bayu, 15 thon kujak beuet bang ka. Nyang keu meunan kiban tapeugah teuma Teungku, jih asai agam bang mandum. Jadi, lheueh trok keudeh meurumpok ngon ibu, nyoe meunoe peugah haba malam nyoe, peue-peue nyang meurumpok, kan jeuet meunan Pak Keuchik? Hai peue hanjeuet teuma nyang peugah haba pih lôn. Peue nyang meurumpok. Reuncana malam nyoe mak treb that ka hana lôn woe u Blang Bladeh. Neuduek hai neuduek reuncana 4 jeuem kupeugah haba. Nak woe ka keu nak woe kupeugah haba sidroe keunoe. Bukan. Jadi, hana jadeh keu lé buet Teungku, hana jadeh peugah, di sikula, pri uroe nyoe, teuk gisa tanggal sekian ka tuwoe lôn. Jadi, watèe lôn teubiet, lôn dong siat bak pintoe rot. Lôn dong jineureng awak timbak nyan. Awak timbak nyan, timbak-timbak ulèe nyan. Lôn eu teuk, that pih timbak ulèe ureueng. Meuikot-ikot trok, lhèe tujoh teubiet. Alèh nyan lhèe tujoh nyan hana lé peutreun bak nol. Aku lhèe tujoh nyan bak plueng ujoe-ujoe, lhèe tujoh bak ureueng nyoe, lhèe tujoh bak ureueng jéh. Hana peutreun-peutreun. Lôn dong, lôn ngieng. Peue peunyakét? Nyoe peugah atra na. Teukeudi meusumpah, teuh meusumpah. Lôn peugah putra, dah. Kon nyan lôn dokto spesialis malam nyoe, tapi spesialis rohani. Lôn ba ubat, ubat rohani. Ka lôn teupeue rohani inoe sekitar tanyoe Blang Bladeh ka komplikasi rohani nyan. Nah, keu jeuet ubat tabah, han jeuet ubat ringan nunggu. 500 mili paleng kureueng. Meuhan han puléh nyan. Keu jeuet enteuk kadang-kadang ubat dak kreueh-kreueh sang nyan ho neuk mi, neu'ut bah. Neu'ut nyak puléh. Nyak puléh rohani. Oleh karena demikian, mak ayah berbahagia yang lôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama, Tu beserta keluarga, mohon kiranya tanyoe selalu berdoa kepada beliau. Mudah-mudahan beliau selalu neubri kesehatan oleh Allah. Dan akhé-akhé nyoe sabe asai meureumpok ngon geutanyoe dan meureumpok ngon kawöm, geuyue meudoa kepada beliau. Meudoa keu lôn beusehat lôn. Mohon kiranya neumeudoa lé ureuëng droeneuh lôn beuneubri sehat. Masa senja lôn ka tuha nyoe, beu-ék lôn berkiprah deungon masyarakat lagée biasa lom. Hawa that Abu Tu, beusajan geutanyoe segala hal deungon masyarakat. Maka jih, insya Allah deungon beureukat doa geutanyoe, kesehatan akan neubri lé Allah kepada gurée syik geutanyoe bersama. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Juga ya ulôn tuan muliakan, pimpinan-pimpinan dayah, majelis taklim dan balai pengajian, juga Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geusyik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, dan salam kasih sayang ulôn tuan kepada para tulabah, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang ka teungoh mita iéleumé agama Allah bak balée-balée beuet, dan aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah bak dayah dan pesantren. Doa geutanyoe seulalu ureuëng gampông keu aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah. Sabab geutanyoe biasa meunyoe kon aneuëk droe hana tameudoa, umi, limong droe beurangkasoe jeuet, lhée droe kadang-kadang lam gampông jak mita iéleumé u dayah, mandum tanyoe ureuëng gampông tameudoa. Sabab aneuëk nyoe singoh até beurhasil, manfaat keu umat mat. Manfaat keu geutanyoe gampông mandum. Teukeudi kadang-kadang Teungku Imum ka neuwoe bak Allah, gantoe aneuëk nyoe keu Teungku Imum singoh, manfaat keu masyarakat mandum mi. Meunan cit kadang-kadang pimpinan balai pengajian ka neuwoe bak Allah, jeuet keu aneuëk geutanyoe peungganti singoh, manfaat keu umat. Maka jih geutanyoe sabe-sabe tameudoa masyarakat gampông keu aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah, beuneubi istiqamah até aneuëk nyoe. Beuneubi keusabaran, beu-ék geuhadapi tantangan dan rintangan dalam geumita iéleumé agama Allah. Saboh tantangan nyang paleng rayeuk uroe nyoe, dayah, balai pengajian ataupun pesantren-pesantren, yaitu peunyakét gatai. Nyang karab rata-rata gatai. Tak mita pha ureuëng nyang i dayah karab jareueng nyang na nyang muleueh teungoh. Karab jareueng. Tapi pha nyang lagée nyan, nyan pha tamong syeuruga nyan. Keupeue teuma pha lagak-lagak that teungku meutuwah dum mat. Nyoe mi, nyoe tameulakée doa. Kadang-kadang na taeu jeuet-jeuet dayah gatai teungku. Nyan gatai kadang-kadang hai mak luyak gatai. Meu-ie keudeh, até peuleumah sayang di teutangieng. Teungku, ataupun Abi, Walid, lôn lakée idin lôn mita ubat. Ipeuleumah teuk gatai teungku. Sayang di teutangieng. Tapi bertahan mereka. Sabar. Nyoe kheueh doa geutanyoe keu aneuëk nyoe babandum. Beujeuet keuh aneuëk-aneuëk nyang teungoh mita iéleumé agama Allah nyoe keu generasi penerus estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh keu ukeue. Beujeuet keuh keu aneuëk nyang tem ro darah keu agama. Beujeuet keu aneuëk nyang tem rela takue putôh demi agama. Bék jeuet keu aneuëk nyang rela takue putôh nyawöng gadôh demi harta, pangkat, jabatan, kekuasaan. Tapi beujeuet keu aneuëk, Allahu Akbar, rela syahid woe bak Allah demi agama nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Nyoe kheueh generasi-generasi nyang taharab keu ukeue mak meutuwah nyang berbahagia. Hadirin kaum muslimin, sidang dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Juga kepada panitia dan dewan hakim istimewa takdim ikraman ulôn tuan, nyang ka hék that droeneuh bak neumenilai ureuëng nyoe. Ha, sebagaimana hék droeneuh nyan nyang hana neuharab pamrih semata-mata karena Allah, demi aneuëk geutanyoe beumeuseumangat dalam mita iéleumé. Nyoe pih tameulakée doá bak Allah, Umi, keu gurée-gurée geutanyoe nyang menjadi dewan hakim dan nyang didik aneuëk geutanyoe nyoe. Allah beri kesehatan selalu. Mudah-mudahan ke depan beuék geubimbing aneuëk geutanyoe beuleubeh lom daripada uroe nyoe. Teugohlom haba lôn tuan panjang lebar tentang peringatan Maulid dan hikmah-hikmah neupeulahé Rasulullah, maka lôn mohon dan tanyoe talakée doá bak Allah. Dakwah lôn tuan malam nyoe beuneubri manfaat lé Allah, beuneubi kheueh iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe. Seubatas keumampuan lôn memang nyang paleng kureueng iéleumé, mak meutuwah beuneubi beureukah. Kareuna teuingat that lôn Abu di Paloh Gadeng sabe neupeugah atra nyan. Iéleumé seucara garéh rayeuk na dua. Nyang peurtama ilmu barakah, nyang keudua ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah? Ilmu nyang seulalu jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal, itu barakah namanya, ilmu barakah. Tateupeue meuseu, gét seumayang wajéb tapeubuet, tateupeue lagée puasa wajéb tapeubuet, tateupeue lagée meuseu peuteubiet jakeuet ka trok nisab ka trok thon wajéb tapeubuet, dan tateupeue bahwa jak mita iéleumé wajéb tatuntut. Teupeue nyan iéleumé, tapeubuet adalah barakah. Ilmu barakah seulalu jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Na saboh teuk iéleumé, iéleumé hana beureukat, Teungku. Rezeki ulôn tuan malam nyoe. Beureukat hana? Ha, malam nyoe geuseueng. Ha. Nyan beumuphom. Nyan lam kawan nyoe na muphom nyoe geuseueng le malam nyoe. Bunoe aneuk miet beuet dum. Ka. Nyang pat daya. Blah deh pih daya. Geuseueng geupeuleumah lé Allah Taala malam nyoe muphom. Nyang kon ureuëng seumeubeuet, kon ureuëng jak beuet, nyang keuji. Hana muphom, hana muphom. Hana payah lôn peugah lé nyan. Neucok ju iktibar keu droeneuh. Le geuseueng malam nyoe keupeue, keu iktibar keu geutanyoe. Toh, nyang hana jak beuet, nyang keu nyan. Ha. Putar. Hana pu. Bah hu ju keudeh. Meunyoe neupeulon teuh han deuh droe ku. Warna si meunoe sai. Bèk neupeulon tadi, di ureueng inong ipat beudeuh geungieng. Ka nyoe ureueng inong? Ka geuseuôt, ka bunoe ka geuseuôt ipat. Oh, tatrép likot bacut jeuet, adak likot jih pih hana masalah. Boh kah mak ayah lôn tuan muliakan. Jadi, saboh teuk ileumèe, ileumèe hana beureukat. Dum pui teupui peubuet nyang han item. Mantong meulakèe doa bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nyang paleng peunteng dakwah malam nyoe. Sapeue teuk. Sigohlom lôn peugah panyang lebar, lôn peugah sikrek haba Abu Tu, kadang-kadang droeneuh meunoe. Haba-haba ulama bagah that tuwoe neuh. Nyang seuring teuingat neuh, nyoe nyang seuring, nyoe gampông lôn, hana muphom lôn inoe. Ideh i Jomblang lé eu, nyang seuring that. Ureueng nyang brat teuingat geuh, ikheun lé gob keu gobnyan. Nyan 30 thon nyang ka u likot ka ikheun sang-sang lagèe baroe mantong bak punyueng geuh. Nyan lé eu ideh, mai blang bladeh hana, inoe gét-gét that ureueng inoe hana teuingat geuh lé teuikheun lé gob. Meunyoe haba-haba nasihat bagah that, tuwoe teuh. Sipeu teuk, malam nyoe deungon beureukat dakwah tapeuringatan Maulid, tameulakèe doa bak Allah, beuneubuka pintoe até geutanyoe. Kunci pintoe até nyang ka teututup rapat beuneubuka lé Allah Subhanahu wa Taala. Kareuna kiban neukheun lé Abu Tu, neukheun lé Tu, ubeuet that makna Allah buka pintoe raseuki keu geutanyoe. Ubeuet that makna Allah buka pintoe pangkat jabatan keu geutanyoe, meunyoe pintoe até neukunci rapat lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Ubeuet that makna pintoe raseuki nyang Allah buka uroe nyoe keu geutanyoe. Ubeuet that makna pangkat jabatan nyang Allah buka keu geutanyoe meunyoe pintoe até teututup rapat. Kenapa? Karena meunyoe harta, pangkat, jabatan, kekuasaan hana saboh jaminan untuk bisa membahagiakan tanyoe donya dan akhirat. Pakon? Ngon harta kadang-kadang timoh dua boh sifeuet nyang jeuet menghalangi tanyoe tamong syurga. Nyang pertama sifat sombong. Jai that ureueng ban le harta teungku sombong. Tunyok gob meuwi, hana yum ureueng gasien bak gobnyan teungku meutuah. Peugah haba Teungku meutuah, luar biasa, angkuh luar biasa karena kayanya. Yang kedua, le ureuëng kaya uroe nyoe, mak meutuah nyang neupeuduek sifeuet kriet lé Allah bak kaya nyan. Nyan lagée nyoe acara contoh nyoe i Blang Beuladi. Lagée nyan geupeuseumangat aneuëk geutanyoe Teungku, hingga motivasi aneuëk geutanyoe luar biasa ngon sikap nyang ka geucok lé gurée geutanyoe. Geupeurunoe aneuëk nyoe, geubri hadiah berupa na nyang bloe tangen, na nyang piala dan sumbangan lom, itu péng. Keupeue nyoe? Untuk tapeuék seumangat aneuëk-aneuëk geutanyoe nyak carông dan meuseumangat bak mita iéleumé agama Allah. Tapi, na kaya, nyang kaya luar biasa kaya, limong hai teubiet péng sajan deh. Nyan model-model kaya geuh nyan, nyan kaya Firaun nyan. Maté sajan Firaun teungoh. Nyan meunyoe maén bola, ikée dua droe kutanggong. Meunyoe maén bola, meunyoe bak seudeukah keu aneuëk miet keu agama, maté mak hebi. Nyan model-model meunan meunyoe na malam nyoe hana pu, meunyoe hana seunang neupreh yum deuk. Lé geubri kaya lé Allah Taala hana thée keuntông. Pike gobnyan gét that ureuëng kaya gasien. Hai, meutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramun ala ghaniyil bakhil." Ureuëng kaya kriet, nuraka ka ipreh. Neumeuratéb 1 juta goe jeuet. Neujak haji 10 goe jeuet, nuraka ka ipreh. Pakon? Ureuëng kaya geupeuhareuem tamong syeuruga, nyang kriet-kriet. Nyang meunyoe na nyang kriet-kriet hana sumbang, cok ateueh ulée neukeunong. Kukheun laju ilong, pakon? Dumnoe acara raya, tapeuseumangat aneuëk, kriet cit. Tameulakée bak Allah, malam nyoe neukheun amin keudeh jeuet. Bék hanjeuet tameudoa hana göt. Bah beugeubi keudeh kaya lom lé Allah Taala singoh meunyak bagah tamong. Nampu pi. Hai, harta lhée geubagi hana leubeh. Nyang peurtama tapajoh, jeuet keu ék kuneng, manok glak ai. Nyoe ku. Nyang keudua, nyang tapakék abéh anco reuloh. Saboh nyang tinggai. Ka, nyang dua nyang tinggai. Innalillah malam nyoe mandum cok lé waréh. Meunyoe waréh na agama, taat, aneuëk saleh, na manfaat takeubah harta. Teuma meunyoe takeubah aneuëk Teungku meutuah, lhée goe leuho. Asai lheueh meuninggai tanyoe, cok péng, ka bloe HP, cip. Cip, cip, cip. Maté teuh keumah di tanyoe meusapu dan daba. Nyoe ngku, ho nyang kaya-kaya kriet, beuteubleuek mata até malam nyoe. Nyoe ureuëng dayah ku sang. Ka. Nyang saboh nyang tinggai sagai. Nyang tameuseudeukah uroe nyoe, oi. Nyan 5.000 neujok seudeukah. Lagée Teungku Haji saat nyoe itangen saboh nyang ka geujok, dan hadiah beu keu gurée. Nyang keu nyan, dan tamah tata laén meureuka meucut. Nyang keudée, malam nyoe meuninggai, malam nyoe hak waréh. Hai nyoe. Na gak ba lam uruek keudée? Hana ngku. Muphom nyan, nyan muphom. Geulantoe geukheun bak aneuk manyak tanyoe, "Ho aneuk manyak, kukeubah tangen saboh bak kah kucok singoh di akhirat." Lheueh nyan geupeuduek saboh teuk lom tanyoe tong peusagoe keu teungku, pimpinan balée beuet. Geulantoe geukheun, teuma geukheun hana, geulantoe nyan bak makam cit. "Ho teungku, pimpinan balée beuet, heh, lôn keubah talông beu bak droeneuh kucok singoh." Nyan ureuëng carông teungku. Hék geumita harta, nyan harta beuipeungeung sampoe trok lam kubu. Nyoe kon, gadôh mita harta, sapat, peusapat, peusapat, maté, keu gob. Na bangai ureuëng, kon lé bangai, lé bangai, ngeut deungginggi, peuraka, rhoi babah lom. Hai teuh, cula calo tamita péng keu gob. Keujeuet umi ukeue nyan, nyoe neueu eunteuk na tanyong ho nyang kriet-kriet. Neueu eunteuk na tanyong bék rhot-rhot lé, neueu na panitia terutang neujak jok bacut. Kadang-kadang sitaeu hi, kadang-kadang sisingoh meuninggai nyoe. Buka, woe bak sot di tanyoe. Ha, jadi nyan peunteng that. Jadi, ulang bak sot lom. Ha, ubit that makna harta geubri lé Allah. Ha, karena ngon harta nyan kadang-kadang tanyoe tamong nuraka teuh. Nyang keudua, pangkat jabatan kekuasaan. Juga hana saboh jaminan tanyoe tamong syeuruga, seulamat tanyoe donya dan akhirat, bahagia donya akhirat. Kenapa? Salah-salah pangkat jabatan kekuasaan bisa menjerumuskan geutanyoe lam nuraka Allah. Kiban pangkat jabatan nyang menjuruskan geutanyoe keudeh lam nuraka Allah. Deungon pangkat jabatan kekuasaan menghalalkan segala cara demi keuntungan pribadi. Haleue hareuem hana meuri lé. Buet peureuseh lagée buet PKI. Buet lagée buet PKI nyoe. Jih ureuëng Islam, tapi menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Meunyak kaya droe, haleue hareuem hana lé. Nyoe lagée nyan buet ngon pangkat jabatan, persis buet lagée buet PKI. Deuh ampôn tu. Deuh. Ladôm ureuëng banggai. Rayeuk pangkat lom, tamah lom jabatan ka jeuet keu keupala. Sagoe nyoe seukut, sagoe nyoe seukut. Nyoe ureuëng bangai deungoe. Ureuëng carông han geucok péng gob, pakon 1000 rupiah geutanyong lé Allah, "Min aina ila aina?" Pat kacok péng, ho kaba? Han geucok deungoe. Keuseumpatan ceumeucu han geutem sipakon, meukarat singoh deungoe. Di donya hana meukarat, 30, 70, 80 thon sagai. Ubeuet that watée deungoe meutuwah nyan. Walau tanggab lé tanyoe nyang 70 thon, 80 thon treb, hana, tabandeng ngon akhirat, bék watée sagai. Di akhirat mulai alam barzakh meuribée thon kadang. Alam mahsyar meuribée thon, meuniti ateueh titi meuribée-ribée thon. Hana, siat sagai donya nyoe. Ureuëng carông mak meutuwah geuseumiké, "Ya Allah, lôn bah susah donya siat, ya Allah. Walaupun lôn hana péng bah susah siat, ya Allah. Hai lôn theun susah singoh di akhirat, ya Allah." Nyan ureuëng carông. Nyang keujeuet ureuëng le pangkat jabatan kekuasaan, meunyoe iéleumé agama hana deungoe meutuwah, reuloh ureuëng deungoe, reuloh. Reuloh barang. Makna reuloh barang, maken carông sikula, maken bangai pandangan agama. Pakon? Até ubeuet pangkat, han jeuet teuceumeucu. Maka rayeuk ka jeuet teuceumeucu. Nyan kira-kira nyang na pangkat, bék beungéh neuh keu lôn, meunyoe droen hana roh. Meunyoe roh, bepah. Ka. Ha, jadi, nyoe dua boh mak meutuwah. Ubeuet that makna, ya. Ubeuet that makna. Harta, pangkat, jabatan ubeuet that makna. Meunyoe pintoe até nyoe geutôb rapat lé Allah. Apabila pintoe até ka geubuka kunci pintoe até lé Allah, walaupun tanyoe hana harta, walaupun hana pangkat jabatan, yakinlah kebahagiaan dunia akhirat suatu jaminan Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Apabila até ka neubuka kunci lé Allah, maka mata até nyan deuh jikalon yang benar itu benar dan dia laksanakan yang benar, dan yang salah itu salah, dia tinggalkan yang salah. Nyoe kheueh até-até lagée nyoe yang bisa membahagiakan dunia dan akhirat. Ka teubuka pintoe até deungoe meutuwah. Maka jih tameulakée doa bak Allah. Ilmu demi ilmu nyang ulôn tuan bri malam nyoe, beukeujeuet teubuka até geutanyoe bersama. Mudah-mudahan ngon teubuka até geutanyoe, yakinlah dunia akhirat akan mendapat kebahagiaan. Kenapa? Ka deuh yang benar itu benar dan kita laksanakan yang benar, dan ka deuh yang salah itu salah, kita tinggalkan yang salah. Meunyoe ka trok teubuka até lagée nyan, hana harta ubé hana keudeh. Hana pangkat ubé hana keudeh, tapi tanyoe teutap keutentraman, keudamaian. Gohlom taéh deungoe meutuwah, gohlom toe ulée deungoe bantai. Amugroe-groe teuh. Habéh. Igob hai tem deungoe deungoe. Hana patéh lôn boh cuntoh sabe saboh. Jinoe neu ureuëng kaya neupike droe na moto lhée boh teungeut geumalam hana ma. Ilôn leueng ngon ureuëng kaya. Lôn tanyong kiban teungku, hana teungku. Han teungeut, teulasi taéh han teungeut. Di ureuëng tarek RBT leu, ateueh Honda teungeut. Nyoe ku, dang-dang geupreh sewa deungon meutuwah itémé teungeut ateueh RBT. Padahai RBT ateueh Honda kan kon teumpat éh, itémé teungeut geuh, nyang ban seunang até geuh. Hana teuga pih gobnyan, ijok teudeuek ijok nyan, na lam kadang-kadang teutarek RBT, ipeugah, "Oma teungku tinggai péng dompet ideh, ka keuh," padahai hana ipeungeut geuh, jeuet cit. Ha, nyan ku. Jadi, tanyoe peureulée keuseunangan. Meunyoe keuseunangan, pintoe até beugeupeugah lé Allah. Buka pintoe até hana laén deungon ilmu. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, bak malam nyoe, lôn peugah bacut teuh teuntang nikmat-nikmat nyang agum. Nikmat-nikmat nyang rayeuk nyang neujok lé Allah keupada geutanyoe khusus umat Muhammad, nyang hana geujok nikmat nyoe keupada umat nyang laén. Nyang geukheun deungon nikmat adalah suatu pemberian Allah kepada hamba yang bermanfaat. Justru neujok lé Allah kepada hamba nyan semata-mata ihsannya Allah kepada hamba. Nikmat secara garéh rayeuk na dua. Nyang peurtama nikmat nyang muttasil, nyang na bak tuboh geutanyoe. Mata, boh idong, babah, geulinyueng, jaroe, gaki, nyawöng, keuseuhatan tuboh, iman Islam nyang na sajan tanyoe. Nyoe meurupakan nikmat nyang muttasil. Nyang keudua, nikmat nyang munfasil. Teuh nikmat nyang munfasil, nikmat nyang hana bak tuboh geutanyoe, berupa harta, pangkat, jabatan, keukuasaan, juga aneuk, juga lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmat nyang paleng agong. Hana nikmat nyang leubeh agong di ateueh nikmat lahé Nabi. Pakon? Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Óh watée geukheun alam mak meucakup malaikat, manusia, jin, lat batat, kayée batée, trok bak binatang mak meutuwah, nyan alam. Oleh karena demikian, kelahiran Rasulullah memberi rahmat bagi bansigom dunia mak meutuwah. Oleh karena demikian, tacok saboh iktibar dan pelajaran. Dengan berkat kelahiran Rasulullah, tidak boleh kita umat Islam saling menyakiti, saling menzalimi. Hanjeuet nyoe bak geutanyoe. Nyoe lôn kalon le that tanyoe keujadian saling menzalimi watée pemilu kada. Watée ka pemilu kada nyan Teungku meutuwah nyan sering takalon. Beda bajée jeuet keu musoh. Nyang pajoh mangat gob nyang susah geutanyoe sabe-sabe. Nyang bajée mirah beungéh keu bajée kuneng, nyang bajée kuneng beungéh keu bajée biru, nyang bajée biru beungéh keu bajée oren, macam-macam dum jeuet keu musoh. Padahal nyan Teungku meutuwah beda baju, nyan hana jeuet keu masalah. Tanyoe diikat persaudaraan oleh iman dan akidah. Allah neupeugah lam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwah. Hanya saja orang mukmin itu bersaudara. Fa aslihu baina akhawaikum. Meugét-gét dan meujroh, peujroh oleh gata saudara gata nyang bertikai. Nyang hana gét tapeugét lé geutanyoe. Bicara ngon roh geutanyoe damaikan. Karena buet nyang paleng gét, leubeh gét daripada seumbahyang lom, leubeh gét daripada seudeukah lom, leubeh gét daripada puasa lom, mendamaikan orang yang bertikai. Ureuëng ka mupake, tapeujroh lé geutanyoe pihak ketiga. Keuneuk pake, hana jadeh pake. Keuneuk cre bri, hana jadeh cre bri. Buet nyang paleng mulia, mak ureuëng syiek lôn berbahagia. Oleh karena demikian, lôn mohon bak geutanyoe banmandum, khusus jih masyarakat Blang Beuladeh dan nyang ka hadir bak malam berbahagia nyoe. Mari, ukhuwah Islamiyah, persaudaraan geutanyoe, nyoe-nyoe nyang geutanyoe kukuhkan, nyang geutanyoe kuatkan. Leubeh-leubeh persaudaraan antara geutanyoe nyoe, gurée-gurée geutanyoe ngon aneuëk geutanyoe, dan geutanyoe selaku wali murid. Nyoe beukompak selalu, bék na cre bri, peucah beulah di antara geutanyoe ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Karena pakon? Tanyoe ureuëng mukmin, al-mu'min laisa bihaqud. Orang mukmin tidak ada sifat dendam dalam hatinya. Ureuëng mukmin hana dendam, nunggu. Nyang dendam-dendam nyoe ureuëng munafék. Tanyoe ureuëng mukmin hana, selisih paham biasa namanya manusia, tapi hana trok dendam. Ladôm Teungku meubeungéh-beungéh gara-gara BO nyan bak piléh-piléh nyan ka. Ilôn hai lôn seumiké tanyoe ureuëng Aceh. Jinoe meunoe mi. Nyang pajoh mangat gob, boh ka lôn tanyong bak droeneuh. Nyang neumeupake-pake, nyoe keujadian nyoe hana neupake, alhamdulillah. Nyang neumeupake-pake, neumeubeungéh-beungéh gara-gara teumeutôb pemilu kada. Boh ka. Óh ureuëng nyan meunang, adakala ureuëng nyan talo, droeneuh peue neurasa? Neujaweueb. Nyoe lagée-lagée that neuh. Meunyoe lagée-lagée that, peue si neumeukab teupot. Nyoe bék na lé. Meunan di tanyoe nyang di gampông keu syiek Teungku Imum nyan ureuëng syiek teuh. Na lé gampông Teungku Meutuah, Teungku Imum hana paih. Boh ka, meunyoe Teungku Imum hana paih, ci neupeugah bak lôn soe ureuëng nyang paih di gampông. Hai, Teungku Imum na ureuëng hana paih di gampông geupeugah Teungku Imum, nyang rhah ék yah teuh gobnyan, nyang rhah ék tanyoe teuh maté teuh gobnyan. Nyang hana paih, pat hana paih. Sabab geuluek lam punggong teuh. Nyoe tingkat Teungku Imum hana gét lam gampông. Nyan meunyoe na ureuëng Teungku Imum hana gét lam gampông, neupareksa siat. Teujalak kusang ka pungoe. Ban abau Banda Aceh ju. Inoe ka na si Bireuen na leu ra ikara rijo na. Mo sakét jiwa. Mé keunan that. Nyoe jaga peugét umi. Bék na cre bre geutanyoe. Meunan cit ureuëng inong ngon ureuëng agam. Nyan lakoe binoe, jaga beugét lam rumoh tangga. Saling memberi, saling musyawarah, saling nasihat-menasihati, saling pengertian. Nyoe beuna lam rumoh tangga. Bék cre lé, baroesa trok ureuëng bak lôn Teungku Meutuah ka limong goe geumeucre. Kukheun lé lôn agam bangai. Meunan lôn kheun Teungku, bangai agam. Pakon meunyoe han meucre-cre ju, mita laén ju keudeh. Nyoe, cre woe, cre woe, cre woe teupeu. Kajak bak kèe ka tanyong keunoe. Bangai tuleueng agam. Meunan lôn keuneuk keu empat cahya nuraka. Dudoe yak woe, yak woe. Phon lé meucre taleuek lhèe. Lé meucre taleuek lhèe ka Cina buta, Cina teubleuek pitan. Aléh pat Cina buta hom, ka lheueh meukawen. Aléh nyan meukawen lom. Lé meukawen lom, meukawen keudua jinoe ka dua goe lom teumaleuek. Yak jak bak droe keu tanyong han kukheun agam bangai. Nyoe meunan sidroeneuh, ho neumi neujaga beugöt. Hak droeneuh ureueng inong neujaga neupeutrok hak droeneuh. Ureueng agam pih geupeutrok hak ureueng agam. Ureueng agam pih saboh macam lawét nyoe. Sabab geuteupeue droe geuraja i rumoh jeuet barangkaban geupeurumoh hanjeuet, ho lakoe hanjeuet. Lakoe pih saboh-saboh bab. Ya, hai bèk ôk masalah ka deuh peurumoh. Bèk ôk masalah ka teunak peurumoh, hana mupu pih. Teulat bu masak sigoe-goe. Nai goe-goe. Ilong dua goe baroesa buka puasa ngon breueh. Hai meunoe buka puasa ngon breueh hai umi. Bu tuwoe geutigon lé bunda ayah uma. Paih 5 minèt teuk keuneuk buka puasa, peuduek ju dumpu, cok ju bu, nyang ma neubeuet keunan aju. Han, dalam ata dalam, peuduek. Bang geubuka breueh mantong. Mangkiban neupeugah teuma, ka keuh, tabuka ju. Nyoe. Ladôm pih ureueng agam ka bèk ôk keunong aneuk miet di rumoh Teungku meutuah, ka reubah keudroe bèk ôk ka luka, ka beungèh keu peurumoh ka meupèh-pèh hana ka jaga aneuk. Jinoe umi meunoe, ho neuh. Neuyue jaga bak gobnyan sigoe aneuk. Ho neuh meunyoe meunan lakoe-lakoe model meunan, neuyue jaga aneuk bak gobnyan sigoe. Ho neuh yah, siminggu nyoe jaga keudroe neuh pat aneuk droeneuh tujoh, jaga meutujoh keudroe neuh. Kiamat Teungku, oh, hai teujaga aneuk tanyoe ureueng agam, maté teuh. Nyang pulom droeneuh kuat duek bak keudè. Man tuwoe lôn peugah tanyoe bacut meunoe. Nyoe panitia-panitia dakwah, beuh? Nyang na-na roh lam panitia dakwah, nyoe nyang na-na HP, meunyoe geureukam hana peue-peue. Tapi jeuet keu panitia le lawét nyoe. Kon blang beuladé, pat-pat laén, jeuet keu panitia kurang aja tu. Ilôn hana peugah haba meulaén-laén, ka hana seunang, teuh hana peue, nyoe keuneuk lheueh na eu, bèk na eu lé. Panitia kurang aja, panitia ulok-ulok. Le panitia lheueh jak eu ureueng dakwah, duek idéh limong droe, idéh 10, idéh limong. Gadôh ngon game. Nyan ulok-ulok panitia. Nyoe bèk na, meunyoe na panitia, reukam hana peue-peue. Na ureueng telepon cok. Hana mupu. Pih nyang tuha-tuha pih ta-eu karab maté, peutreun lé. Ka lé hi ngon tuha. Lagèe ureueng pungo inan. Tapi hana inoe, hana inoe nyoe. Tapeugah pat laén, taban tinggi. Hai nyoe hai, 2 jeuem dakwah hai geuboh HP. Sang nyan Tuhan, bukan. Ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Jadi nyoe beugöt-göt. Ho lakoe-lakoe beri penghargaan kepada peurumoh. Kiban tabri penghargaan peurumoh, meunurot. Meuseu tanyoe ka lheueh tapajoh bu, meuseu idéh keudè. Na ngon ka lheueh tapajoh bu, tawoe rumoh ureueng inong teubiet reuôh geutagun bu geutanyoe. Bahkan eungkôt nyang galak geutanyoe geupeugöt. Nyan tawoe rumoh ka lheueh bu na yah, neupeugah ju seumeungeut bacut hana peue. Boleh untuk peuseunang até peurumoh. Pane na gohlom sikeunoe bak gata lôn woe lôn pajoh bu keunoe rumoh, pane lôn pajoh pat laén. Sabab na lakoe mi meutuah. Hék peurumoh ipeuduek bu, hék inoe, tawoe kiban ayah? Aleuh bu neuh, ka, that droe ku ka kupajoh bu tanyoe na ngon. I peurumoh meuleng-leng i mata, hék geupeuduek bu hana geupajoh lé lakoe geuh. Nyoe bèk meunan tanyoe, trok keunan jaga peurasaan peurumoh. Alèh nyan siputeuk na anggapan lakoe uroe nyoe, peurumoh sagai teumeureuka ngon lakoe. I tanyoe lakoe teumeureuka singoh peurumoh teuh. Maknanya, hak tanyoe lakoe hana tapeutrok, hingga teuzalimi peurumoh. Doa peurumoh, rhot i mata peurumoh binasa droeneuh lakoe. Bèk neupike nyang anggap remeh. Kon nyoe peurumoh. Neuseuôt hai kubela droeneuh, that bangai peurumoh. Tabela gobnyan mantong geusangap. Ho lakoe-lakoe, bri peunghargaan, hék that jaga aneuk miet. Nyang pulo aneuk miet kadang-kadang rapat geubri lé Allah, sithôi teungoh saboh, kiban tapeugöt teuma makmu geubri lé Allah. Jaga beugöt. Jaga beugöt, bri peunghargaan. Meunyoe peurumoh teungoh hék-hék, jak teumanoe ju saboh lé geutanyoe. Peusok bajèe-bajèe ju lé geutanyoe. Nyang gadoh ladôm lakoe, gadoh peutimang bong. Dia tadi teumanoe, hai, hana jatah ureueng agam nyang kon ureueng agam teumanoe aneuk miet. Nyoe bèk meunan. Kon nyoe meunan umi kan? Ha, idroeneuh pih meunan neujaga lakoe beugöt. Neukhadam lakoe beugöt, dubna neukhadam, asai lakoe iwoe beurangkapat iwoe. Meunyoe droeneuh hana keusibukan, teubiet bak pintoe, meu'ah com jaroe lakoe. Nyan na neupeulaku? Pat tacok. Meuuroe raya pih tuwoe neuh, gadôh neupeutimang jamé roh seupôt. Nyang meulayeue singoh ka jeuet com. Na neudeungoe? Oh neuh. Hai, nyoe kon ka haba gura-gura lôn peugah. Itanyoe sapeue hana lé tapeureumeun atra nyan. Neucom jaroe lakoe. Nyoe uroe jih gohlom kawen hana pri com. Até jak pajoh bakso, até woe ka abang. Nyang paih geulanteue woe teuh. Bak jok ming lom tantang Jakarta tinggai padahai blang-blang deh. Bak jok binéh nyoe deungoe. Ijih teuh lheueh kawen, barô com. Nyoe ka lheueh kawen, ruak keudroe hana soe com-com lé na. Bèk meunan jih. Deungoe umi kan, ho neuh. Na peureulèe tamong syeuruga peue hana, ci jaweueb beujujur. Na peureulèe seunang lakoe peue hana. Com jaroe lakoe. Ijak keureuja com, iwoe pih com. Na neudeungoe? Oi, singoh phon. Bèk neukém-kém. Sabab meunoe Teungku, roh takém sabab atra hantom. Meunyoe mulai singoh com, nyan ka payah takém u luwa. Ayah nak jak, ya? Cok jaroe. Nyan han takém dalam Teungku, trok keudeh takak singoh. Hantom sabab. Jadi nyoe meunan, nyang tuan peugah kon peue-peue mi, peue nyang neupeugah, mari sama-sama lé geutanyoe mak ayah lôn. Ukhuwah, silaturahmi juga gèt-meugèt antara tanyoe peurumoh ngon lakoe nyoe jaga beugèt. Bèk malèe teuh. Kadang-kadang teuh taeu lam gampông sigoe-goe, mak lôn ureueng tuha, mak lam gampông lôn tu'oh that keujadian. Ladôm tanyoe aneuk hana lé ka saboh sahoe jak. Ka kawen, ya inong ka iba lé lakoe. Di lakoe meunan cit kadang-kadang hana teumpat iduek bak tanyoe, kana lampôh di bak teumpat peurumoh, ka ipeugöt rumoh di biôh. Dua teutinggai rumoh. Ha. Di umu ka 60 leubeh. Igoe sineuk-neuk sapat tinggai. Nyan ka Teungku meutuwah biôh masalah ka karu lé rumoh dua geuh. Ka hana éh sapat lé. Di mami éh ikeue bak kamba keue, ipak nèk ilikot sajan tikoh idéh. Adak meudeh tuha teuh lagèe nyan bèk lé. Taéh tapeugah ceurita-ceurita jameun keudroe teuh. Tapeugah, ho teuh. Ha, igoe na. Ho teuh mak. Uroe jih teuh gohlom tameukawen dua teuh mak. Jinoe ka lheueh tameukawen ka tuha ka na aneuk dua teuh lom mak. Peugah ceurita-ceurita nyan dan tapeugah ka teungoh teuh. Nyoe tuha-tuha pake malèe beu tan. Ha, bukah, keumbali tanyoe. Jadi, lahé Nabi rahmatan lil alamin. Bèk tanyoe saling menyakiti. Karena Nabi na neupeugah, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma, al-imanu billah wan naf'u lil muslimin, bil maqal, au bil jah, au bil mal, au bil badan." Dua perilaku hana leubeh gèt di ateueh dua boh perilaku nyan. Nyang peurtama, iman keupada Allah. Meuyakini geutanyoe lam até geutanyoe bahwa Allah Tuhan geutanyoe. Mak meutuwah, nyan meurupakan itu perbuatan perilaku nyang paleng gèt nyang peurtama, iman keupada Allah. Nyang keudua, wan naf'u lil muslimin, memberi manfaat kepada orang Islam yang lain. Bil maqal, dengan perkataan, au bil jah, dengan kekuasaan, au bil mal, ataupun dengan harta, au bil badan, ataupun dengan kekuatan, dengan tenaga. Jeuet Abu Tu seuring sineukheun lôn tuan kalon sabe. Até-até geupeugah haba geutanyoe geubri ileumèe, até trok-trok jamèe peue geukheun lé Abu Tu. Nyan seudeukah lôn tuan keu ureueng droeneuh. Peue makna? Lisan geutanyoe nyang taberbicara nyan menjadi sadakah. Gurèe-gurèe até geuseumeubeuet aneuk, geuseumeubeuet murit, nyan seumeubeuet gurèe, lisan nyang ka geupeugah nyan, nyan sadakah. Sadakah nyang luar biasa. Nyang keudua, sadakah bil mal, peuguruk kéh. Nyang keulhèe, sadakah bil badan, deungon keukuatan badan, deungon teunaga. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Nyang peurtama, yaitu manfaat bagi ureueng laén deungon maqal, deungon perkataan. Seumeubeuet, bri naseuhat nyang gét-gét, nyoe deungon lisan. Kemudian nyang keudua, bil jah, deungon keukuasaan. Contoh paleng ubit keuchik lam gampông. Bri keumudahan keupada rakyat. Nyoe mak meutuwah ureuëng syik lôn beubahgia. Deungon pangkat jabatan keukuasaan bri keumudahan, bantu nyang jeuet tabantu. Masyarakat jeuet tabri peuluweueng nyang mudah. Nyang mudah na urusan-urusan, peumudah urusan. Bék tapeubrat masyarakat. Lagée jinoe juga peumimpin-peumimpin meututoe deungon nyang beutôi, bék meututoe-tutoe nyang sulet jeuet keu seungsara rakyat. Contoh meunyangkot deungon Covid-19 corona. Nyoe kamoe lakée keupada peumimpin-peumimpin kamoe di tingkat keuchik, di tingkat keucamatan, kabupaten juga propinsi. Ho ka peumimpin-peumimpin kamoe, peugahlah haba beujujur uroe nyoe. Sayangi rakyat, ka han ék neubi péng keu rakyat, ka han ék neusantun rakyat, han ék neupeuseunang rakyat deungon material. Berilah kesenangan jiwa mereka, berilah kabar-kabar gembira, bék kabar menakut-nakutkan. Nyoe deungon meudoa. Ha. Hai teu menakut-nakutkan. Ka lé terpapar sagoe jih tujoh droe. Ka lé terpapar 40 droe. Teupeuriksa meusidroe tan. Nyoe deungon meudoa, paling menyedihkan. Nyan apabila tanyoe tutoe sulet. Nyoe ingat beugét. Lôn teuingat that baroesa jak bak Abu Paloh Gadeng. Óh watée rapat alumni, lôn sebagai ketua pelaksana di lapangan. Jak bak Abu Paloh Gadeng, na beliau leumoh na, kamoe jak duek bak beliau keudeh. Jadi, watée rapat, na kamoe janji jameun alumni Blang Beuladeh untuk peugét tenda alumni, na nyang seudeukah 5 juta, Abu 5 juta, Abu Manan 5 juta, Iyub nyan meunurot nyan na 3 juta, tingkat kamoe 2 juta, na lam Iyub nyan lom 1 juta, na 500, na 200, na 100. Kheun Abu, nyang ka meujanji-janji jameun nyoe jok, bék sulet. Babah geutanyoe watée tameusulet, nyan ngon bée bangke leubeh kheb bée babah geutanyoe, Teungku. Dalam pandangan agama, dalam pandangan Allah, hingga malaikat rahmat geuplueng geusée bak geutanyoe dikala tanyoe seumulet. Nyoe jaga beugét. Nyan ureuëng-ureuëng nyang seumulet uroe nyoe meunyangkot deungon Covid. Meunyoe memang nyan beutôi kon Covid, tapi peugah Covid, hingga awaknyan tamong péng, hingga awaknyan tamong péng, tamong péng. Nyan péng nyang tamong nyan, apakah 10 juta, apakah 50, apakah 100, nyan péng hareuem. Kenapa? Dia dapatkan dengan melalui perkataan dusta. Nyan péng hareuem nyan. Imeuseudeukah han geuteurimong lé Allah, ipuwoe keu aneuk peurumoh, ipuwoe teungoh nuraka nyan, ijak u haji han geutueng haji lé Allah. Kenapa? Uang haram, karena dia dapatkan dengan dusta. Nyan gampông tanyoe pih lam gampông bék sulet. Di ureuëng gampông pih uroe nyoe taeu dong nukuam tuah sulet, kuah wai lahé sulet ngon ureuëng. Nyan watée jak mutang leumiek takue bak gob. Teungku, hana pat lôn peugah hai, Teungku. Sibak droeneuh sagai lôn peugah hai. Hana treb lôn mutang, Teungku. Siminggu sagai. Siminggu langsong lôn jok, Teungku. Leumiek, Teungku. Leumoh, Teungku. Sang-sang sapeue hai. Padahai meunyoe tajok tring, rot uram ilée geuh ka rot ujong. Nyan, nyan, sulet. Lôn ulang sigoe teuk. Bak watée babah jiseumulet, nyan babah nyan bée lagée bée bangke. Kheb bée babah ngon bée bangke. Walau seucara lahé taeun hana kheb, tapi malaikat rahmat geuplueng. Nyan bandum kheb bée babah ureuëng seumulet. Na nyang model ureuëng Teungku meutuah lheueh mutang seumulet. Ilôn ka lheueh peungalaman nyan. Hana péng nyoe peugah kon ayat peugah nyan. Lôn peugah bék na sulet di tanyoe lam gampông na rata-rata nyan biasa na nyan. Hana pakon, lôn nyaki lôn. Di Blang Beuladeh mungken na sit meusidroe dua. Pakon meusambong tanoh ujong blang nyoe. Nyoe ku meusambong kah? Keucuali meukleh laén. Lheueh mutang janji sigoe minggu, hana lôn lakée sigoe minggu. Sibuleuen barô lôn lakée. Nyang lucu kon nyan, lôn peusan bak ureuëng neuyue jak siat pulen meurumpok ngon lôn siat. Han geutem meurumpok. Meurumpok han geutem. Watée meurumpok bak jalan geusée. Watée tangieng watée geutamah bli. Sang-sang musoh geutanyoe. Geubli nyak bék talakée lé. Teuma meunyoe nyan-nyan model, adakah palis mereka itu? Palislah. Tanyoe bék roh meunan. Beuna amanah lam udeb, Bék peringatan Maulid, peringatan Maulid sabe-sabe sifeuet Nabi beu tancok. Amanah. Bak le model-model meunan. Ikirém atra gob siat bak geutanyoe. Iyue jok. Hai, nyang pat kukirém péng kajok sa keudeh. Itanyoe kon takirém keu gob, kon tajok, tapakèk péng gob. Lheueh pakèk até lakèe katan. Jeuet cit, lôn bayeue péng droeneuh, singoh. Kon singoh, singai kheun. Singai. Alien, lôn bayeue atra droeneuh, batèe na, kon watèe na, batèe na. Batèe na, sabe-sabe hana, batèe saban. Nyan bék na nyan. Oi, maté neh, meukumat deungon hareuta gob. Ilôn neupatéh hana lé patéh bak droeneuh, ci na seutôt sak ureuëng sidroe kan, neuduek beugöt neutanyong. Nyang ureuëng seumulet-seumulet nyan, neutanyong siat, na teunang udeb keuh? Ilôn meunyoe teunang Teungku meutuah, neujak singoh neujak seutôt Faisal nyoe, dua boh nyoe ateueh nyoe neukoh. Reda lôn neukoh. Meunyoe seunang ureuëng peungeuet gob nyan, hana seunang Teungku. Hana seunang. Sabe-sabe lam geulisah, sabe-sabe lam geulisah, sabe-sabe lam geulisah, sabe-sabe lam geulisah. Sigohlom gobnyan nyan geulunasi utang gob. Nyoe bahaya utang Teungku. Seurapa teuh. Nyoe beugöt-göt that. Na neudeungoe Umi? Oi, na neudeungoe? Oh, bék pura-pura hana teupeu lheueh mutang atra gob. Bak jak leumi takue Teungku, hana pat lôn peugah hai laén. Bak droeneuh sagai lôn peugah hai. Kok weueh neuh Teungku? Peureulée that-that péng. Nyawöng bak ujong ôk. Ka geuteupat nyawöng-nyawöng gobnyan. Bak ujong ôk nyawöng. Nyan bék na nyan. Na neudeungoe Umi? Nyan meunyoe na lakoe-lakoe neuh lam kawan nyoe seumulet, neupeugah bak lakoe neuh, "Hai ayah, bék toe that ngon lôn, pakon that khét bék babah neuh." Hai peue khét bak lheueh kusukat goe, khét bék babah droeneuh cit, pakon sulet droeneuh. Neujeuet kheun, "Bék." Pakon bék? Lam pageue, lam sagoe bintéh rhot neudeuk. Nyoe ladôm kompak seumeungeut. Lôn eu kompak seumeungeut Teungku meutuah lam puasa lôn teumé keujadian nyan. Meunoe kompak seumeungeut. Itelepon lé ureuëng telepon. Ban geu-eu nan ureuëng lakée utang. Kring, tukai teubiet nan bak HP Umi. Ya Allah, awak lakée utang nyoe. Geukheun teuk bak peurumoh geuh, tacok siat HP. Kiban teuma ayah, tacok siat HP, tapeugah lôn ka kuteubiet HP tuwoe kubah. Ih, peurumoh kana sayang keu lakoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, umi goe. Ayah ho. Ka geujak Teungku tanyoe hana tuho geujak tuwoe keubah abah HP, HP pat sajan lôn. Padahai geuneureng geuh. Nyan mandua palis nyan. Lôn peugah atra nyoe putra. Ilôn lôn alami sabe-sabe nyang keuneuk peugah sifeuet sulet nyoe Teungku meutuah meupalot teuh. Sifeuet sulet meupalot. Lôn ulang sigoe teuk, sifeuet sulet meupalot. Beujujur tanyoe. Nyoe Teungku meutuah. Jadi, bèe babah ngon bèe bangké khép bèe babah ureuëng seumulet. Mak ureuëng syik lôn tuan muliakan. Jadi, yang kedua, memberi manfaat kepada orang mukmin bil jah, dengan pangkat jabatan kekuasaan. Beri kemudahan kepada rakyat, bèk peusulet. Ka. Kemudian, yang keulhèe bil mal, dengan harta. Bri tanyoe bantu, bantu, bantu ureuëng fakir miskin, aneuk yatim. Nyang di rumoh na aneuk yatim, bèk payah jak lakèe tadi. Geu-eu ju keujadian na keumudahan geujak jok péng meuseutoh sapo keu aneuk yatim. Na keumudahan geujak bagi breuh meusiteungoh sa sapo keu aneuk yatim, zakat dan sebagainya. Bèk payah lakèe tadi. Beurôh tanyoe ureuëng dermawan. Ka, ngon harta bèk kriet. Kemudian, nyang keupeuet bil badan, dengan tenaga. Contoh, nyoe ngon tenaga tanyoe gampông, na khauri meuseu. Kadangkala na acara-acara lagèe nyoe, péng ngon tabi hana, tabantu peugöt bangunan. Teuma ilôn nyang hana seutuju sagai nyoe, nyoe na kira patong peue hana. Ka bunoe ka kungieng kuk beutôi-beutôi peue patong. Hana peue-peue Teungku Supriyadi, oh? Hana, hana kira patong, ah? Hana, ah? Hi kuk sagai, eh? Kan kuk. Bak teuingat lôn hanjeuet peugöt-peugöt bantu patong hanjeuet. Teuingat lôn. Teuingat lôn. Man teuingat ureuëng droe ninoe hana teuingat ilôn hom nyan. Teuingat lôn hanjeuet. Peugöt-peugöt bantu patong hanjeuet nyan bantu patong nyan. Man sabab kon dari peue geupeugöt nyan pih dari keureutas ha, jeuet tapluek-pluek hana peue-peue. Pisang di dalam kon keureutas. Gét badan keu tumbon. Nyang taboh keu tangah ateueh lôn nyoe. Pih na seuni ureuëng nyoe teungku. Bungong jukôt lagak-lagak, watée taeu bungong, bungong lam uteuen ka u rumoh ureuëng duek. Habéh pungo uroe nyoe. Nyang bak nyan padahai timoh teungku meutuwah bak sawét dum nyan lala rangkeum di bak nyan, bak uteuen. Jinoe ka jeuet keu koleksi, tidang selfie lom. Ban tanjong bungong uteuen. Ka pungo lé bak nyoe ureuëng. Bak keuladi baroe kon labeuk timoh. Jinoe bak keuladi lampôh. Hana blang beuladeh, ureuëng blang beuladeh hana. Ideh sagoe kamoe teungku meutuwah parang saboh na ureuëng jaga bungong. Bèk icu. Inoe hana kan? Hana. Na ureuëng jak lampôh sawét, jak peuet bungong, jak peuet nyan bungong, bak nyan, bak sawét na. Leuwi peuék bak YouTube na, rasa ureuëng inong teungoh geurhak nyang geupeuet bungong nyan bak sawét. Inoe hana, blang beuladeh hana, lôn yakin lah hana. Bukah, bak sot lom tanyoe, mak ayah yang Tuhan muliakan. Jadi, kembali kepada dasar yang bahwa tanyoe udeb kiban cara beuna manfaat bagi ureuëng laén, karena lahé Nabi rahmatan lil alamin. Wa khaslatani la syai'a akhbathu ay anjasu minhuma, asyirku billah wa durru bil muslimin fi abdanihim wa amwalihim. Dua perilaku hana leubeh brok dan hana leubeh najis di ateueh dua boh nyan. Yang pertama syirik kepada Allah, yang kedua yaitu memberi mudarat bagi ureuëng Islam yang lain, baik pada badan mereka maupun pada harta-harta mereka. Nyoe teungku meutuwah mendalimi sesama teuh adalah perbuatan zalim, maka nyan asoe nuraka teungoh. Kemudian yang kedua, tanyoe tiep-tiep thon mak tapeugah peringatan Maulid. Bak tapeugah peringatan Maulid na tapeugah khanduri. Nyan khanduri syukur nikmat geupeunan. Tustahabbul walaimu lima fiha min idhari ni'mallah wa syukri alaiha wa iktisabil ajri wal mahabbah. Disunatkan padum-padum boh khauri, yang mana bak khauri nyan yaitu menyatakan nikmat Allah, syukur atasnya nikmat, mencari ridha dan pahala di sisi Allah, wal mahabbah, cinta dan kasih sayang. Yang pertama, karena lahé Nabi nikmat yang paling agung, maka peugét khanduri Maulid nyan adalah khanduri syukur nikmat yang paling rayeuk, walimatul maulidin nabawi. Nyoe mak, maka jih tanyoe tiep-tiep thon tapeugét khanduri Maulid. Uroe nyoe mak peringatan Maulid lé Wahabi-Wahabi, dum paham Wahabi mak, hanjeuet peringatan Maulid dianggap bid'ah. Uroe nyoe di Yaman mak, di Masjid Yaman, nyan di masjid saboh di dusun, saboh wilayah di Yaman, bak peringatan Maulid mak. Bak peringatan Maulid bak uroe 12 lam masjid peunoh ureuëng mak, masjid ubé raya mak. Alheuh nyan luwa masjid peunoh baca, yaitu berjanji dan baca salawat kepada Nabi. Marhaban ya marhaban ya marhaban ya nural aini, marhaban ya marhaban ya marhaban jaddal Husaini. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Marhaban ya marhaban ya marhaban ya nural aini, marhaban ya marhaban ya marhaban jaddal Husaini. Watée uroe tapeugét peringatan Maulid mak, lagée geupeugét bak geutanyoe dan beurangkapat disinoe mak. Oh ayah-ayah lôn, watée neumeuseulaweuet, seolah-olah tanyoe ka hadir bak kubu Rasulullah. Pulom tanyoe-tanyoe nyang ka lheueh jak u Meukah, baik umrah maupun haji, oh watée tameuseulaweuet, beudeuh kuburan Rasulullah. Sang-sang tanyoe dikeue kubu Rasul, sang-sang tanyoe teungoh tabi penghormatan kepada Rasulullah. Nyoe mi meutuwah, rayeuk that hikmah tanyoe meuseulaweuet mak. Rayeuk that hikmah tanyoe meuseulaweuet umi. Kadang-kadang meunyoe taresapi teutam seulaweuet mak, ie mata teuro mak. Teuingat perjuangan Rasulullah luar biasa, cinta Rasulullah luar biasa kepada umat. Itanyoe cuma uroe nyoe tameuseulaweuet keu Nabi sagai mak, dan tanikmati perjuangan nyang ka lheueh geuperjuangkan lé Rasulullah. Islam, agama nyang geuperjuangkan lé Rasulullah, luar biasa hék mak meutuwah. Maka jih beuseuring tanyoe meuseulaweuet-seulaweuet umi. Nyang leubeh-leubeh droeneuh mak meutuwah i rumoh, droeneuh ureueng inong, sigohlom lahé Rasulullah uroe jih ureueng inong hana yum mak, dianggap aéb lam keuluwarga, jipoh udeb-udeb mak. Lé lahé Rasulullah ureueng inong geuangkat martabat deurajat, maka jih beuseuring seulaweuet. Hana sikureueng-kureueng that mak meutuwah lheueh seumayang meulhèe goe, beurangkapeue seulaweuet jeuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nyan pih jeuet. Seulaweuet laén pih jeuet cit. Sallallahu wa sallama ala nabiyyi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah. Nyang beugöt cit tajaga tajwid bacut. Sallallahu wa sallama ala nabiyyi sayyidina Muhammad, tajibul gunnah ya. Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah. Bèk na panyang, ajma'ina. Allah. Tanyoe meureuh, awai lahé meureuh ngon ureueng. Nyoe ku, that brat-brat meureuh. Ya. Saboh teuk keunan nyan. Sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin. Muhammadinil Mustafa. Sad nyan. Bèk Muhammadinil Mustafa ngon sin laju tanyoe. Jadi beugöt, meunyo na makna tameuseulaweuet, tajaga beugöt. Ka, keumbali tanyoe keupada dasar mak ureueng syik lôn berbahagia. Jadi, tiep-tiep thôn tapeugöt peringatan Maulid. Bukti cinta tanyoe keu Rasulullah, nyan mak nikmat nyang paleng rayeuk. Tapeugöt khanduri, nyan khanduri syukur nikmat. Kemudian, dengan berkat lahé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neujok lom nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe, nikmat nyang paleng agung. Neupeulahé lé Allah tanyoe sibagai umat Muhammad. Nyoe droeneuh malam nyoe pat baik santriwati, santriwan, santrimi mandum saban. Lôn nyang teungoh pidato nyoe bandum tokoh-tokoh masyarakat dan agama. Nyoe malam nyoe nyang ka taduek-duek nyoe pat, kon keubeutulan tanyoe lahé sibagai umat Muhammad. Teugohlom Allah menjadikan lat batat kayèe batèe, gohlom geupeujeuet langèt, gohlom bumoe, gohlom na sapeue-sapeue na alam. Kareuna na alam nyoe geupeuna lé Allah. Wujud alam, wujud bil ijad. Wujud Allah, wujud lidzat. Maknanya, wujud alam nyoe neupeujeuet lé Allah, pajan na, óh watèe ka gadôh hana. Wujud alam, na jih watèe gadôh hana. Wujud Allah, wujud lidzat. Na Allah, kareuna hana iduek hana bak Allah. Nyan beumuphom that. Beumuphom that meunyo taturi Allah saboh zat nyang mutlak, nyang terlepas daripada empat kait, terlepas daripada kait bentuk, yaitu jisim, terlepas daripada kait zaman, terlepas daripada kait jihat, terlepas daripada kait tempat. Nyoe zat nyang mutlak. Hana deungon meudua. Hai tem, bèk la'an meusaho, meunyatu zat hamba ataupun makhluk deungon Allah, meuteupèe hai tem. Meuteupèe hai tem. Jiôh langèt lagèe bumoe deungon meudua. Ka, oleh karena demikian, mak meutuwah ureueng syik lôn, lôn tuan muliakan. Jadi, sigohlom Allah neuciptakan segala-gala, kana lam ileumèe Allah, tanyoe nyoe bahwa neupeulahé lé Allah sebagai umat Muhammad. Peulahé Allah akan geutanyoe sebagai umat Muhammad, nikmat nyang han ék taboh yum ngon harta geutanyoe deungon meudua. Luar biasa nikmat sebagai umat Muhammad. Mak, ureueng syik lôn nyang berbahagia. Keulebihan-keulebihan nyang geubri lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad uroe nyoe, nyan hana geubri keupada umat-umat Nabi nyang awai. Lôn teuingat that sabe haba Abu di Paloh Gadeng. Ubena keulebihan-keulebihan nyang na lam Ramadhan. Ramadhan geutanyoe umat Muhammad uroe nyoe. Sigohlom nyan geugantung lé Allah Taala, hana geubi keu Nabiullah Adam, hana geubi keu Nabiullah Ibrahim, hana geubi keu umat Nabiullah Musa dan Nabi Isa. Geujok khusus keu umat Muhammad. Trok bak éh ureuëng puasa geucatat sebagai ibadah. Nyoe ureuëng siuleuen berbahagia. Oleh karena nyan, mak meutuwah, bersyukur kepada Allah ateueh nikmat neupeulahé lé Allah sebagai umat Muhammad. Teuh bukti tanyoe sebagai umat Muhammad, umat nyang paleng mulia. Kon tapeugah-peugah keudroe teuh, Umi. Meudeh ka jeuet tapeugah-peugah keudroe teuh, lôn ureuëng hebat. Bak tanyoe kon na baroesa. Peugah-peugah lôn bansa hebat, bansa Aceh, bansa mulia, até tapareksa seumbahyang meuteupèh tan. Nyan meunyoe seumbahyang hana, meunyoe tapeuduek bui geuniréng, payah cok bui tinggai jih. Muphom, muphom, muphom? Oi, sigoe teuk meunyak jeulaih. Meunyoe ureuëng hana seumbahyang, geupeugah droe geuh lôn bansa mulia. Lôn bansa mulia, turôn donya nyoe bansa Aceh. Iseumbahyang tan. Nyan meunyoe tapeuduek bui, tapeuduek jih, payah cok bui tinggai jih. Muphom, muphom? Asai ka muphom ka jeuet, bèk lé taulang. Hana meuhayum nunggu. Meuhai bui. Keu jih droeneuh mi nyoe na lakoe-lakoe hana seumbahyang beugöt-göt that. Deungoe, deungoe. Keu jeuet geupeugah lé Abu, teuingat that lôn haba Abu. Até tapeuduek bu nyoe, bèk rayeuk tameusu deungoe keudeh. Geupeugah lé Abu, hai nyoe Abu hana lôn ulang haba-haba Abu sigoe-goe sabab Abu sakét geuh. Bak Abu gurèe geutanyoe inoe beusama. Geupeugah lé Abu, Abu peugah. Oh watèe neupeuduek bu ho neuh, hai, keunoe neuh. Oh watèe neupeuduek bu keu lakoe neuh nyang hana seumbahyang, neukasat. Ya Allah, lôn rhah breueh nyoe keu awak nyoe, ya Allah. Meunan geupeugah lé Abu, keu awak nyoe teuh, keu awak nyoe nyang taba-ba u glé uroe Minggu tak lé bui. Nyang peuet gatéh nyan. Watèe neupeuduek meunan cit, neukasat, "Ya Allah, nyoe bu nyoe keu awak nyoe." Nyang yo ureueng latah. Ureueng latah putra nyang keuneuk peugah teungku meutuwah lam até geukheun, teugeujok nyaru geukheun. Sabab jih geujok lakoe lé Allah keu ureueng latah, lakoe kuat mayang. Biasa meunan teungku, geujok lakoe si nyang cocok ngon droe teuh. Nyang peurumoh-peurumoh latah nyan lakoe kuat mayang biasa. Geuwoe geu-eu teungoh geupeuduek bu, geujak likot hana geupeurop-peurop, geucop teuk. Hai peue nyan, buka asèe geuh. Nyan nyang paleng bahaya. Hai peue teupeugah buka asèe, kan keudroe, kan keu lôn, keudroe neuh. Teuma peue meunan? Hai geupeugah Teungku Faisal baroesa bak dakwah. Soe peugah? Teungku Faisal nyang ka paloe lôn tu nyan. Umi bah, buka. Kembali tanyoe kepada dasar letaknya. Ya. Ka. Jadi, kon kebetulan nyoe. Kon kebetulan. Allah geupeugah lam Al-Quran, umat Muhammad umat nyang paleng mulia. Kiban neupeugah lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, wa tu'minuna billah. Geupeugah lé Allah lam Quran, kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang Allah lahirkan untuk manusia. Peue si hikmah tanyoe sebagai umat terbaik? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Menyeru pada manusia untuk berbuat baik, mencegah kemungkaran, dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe uroe nyoe tanyoe teucegah keumungkaran sesuai dengan kemampuan geutanyoe. Pemimpin-pemimpin yang punya kekuatan, mereka punya polisi, mereka punya tentara, mereka punya jenazah Islam, mereka punya WH. Apabila hari ini mereka mau mencegah kemungkaran, pemimpin akan sirna kemungkaran tersebut. Nyoe ingat beugöt. Apabila pemimpin-pemimpin ateueh rhueng donya nyoe, termasuk pemimpin keuchik lam gampông, camat, bupati, gubernur, presiden, juga laén-laén lom pemimpin-pemimpin, Apabila han tém lé cegah kemungkaran lé pemimpin, padahal mereka punya kekuatan, maka Allah akan kirimkan tentara Allah. Nyoe geumat sikrek nyan. Apabila pemimpin yang punya kekuatan tidak mau lagi mencegah kemungkaran, maka Allah kirimkan tentara Allah. Tanggai 26 buleuen 12 thon 2004, jeuet-jeuet sagoe meutuléh slogan Islam secara kafah, syariat Islam secara kafah, laksanakan syariat Islam secara kafah, syariat Islam secara kafah. Karab jeuet-jeuet sudut teungku meutuwah jalan na meutuléh ata nyan ka. Bangga geutanyoe laksanakan syariat secara kafah, jibri hak istimewa keunoe u Aceh. Tetapi teungku meutuwah di lapangan jiôh daripada tuntunan agama. Laôt di Banda Aceh, Pantai Raja. Nyan beungoh minggu mak. Meusapat inong agam mak meutuwah lagée lheueh leumo lam blang raya, meusapat inong agam. Jipeuduek keyboard. Nyoe ulang seujarah beu. Jipeuduek keyboard. Nyan geutham lé ulama keu ulama beungéh. Geutham lé ureuëng tuha keu ureuëng tuha teunak mi. Apabila pemimpin yang punya kekuatan tidak lagi mau mencegah kemungkaran dengan kekuatannya, maka Allah kirimkan tentara Allah. I laôt tentara Allah. Meutuléh bak ulée i, junudullah, i laôt tentara Allah. Apabila Allah telah kirimkan tentara Allah, maka tidak ada satu pun yang bisa melawan dan menghalangi, yaitu tentara Allah. Geutanyoe uroe nyoe beutathée droe teuh. Apabila tanyoe ka tapeulahé bermusuh dengan Allah, maknanya buet maksiet ka tapeulahé-lahé tapeubuet. Hana yo tuléh keu Allah, maka Allah akan menampakkan kekuatan Allah. Nyoe teungku meutuwah hana peucuba-cuba. Apabila ka tapeulahé bermusuhan dengan Allah, Allah akan nampakkan kekuatan Allah. Nyan i Lingke mak meutuwah roh jéh peulisi that jai na i Lingke. Timu pusat di sit. Seunjata-seunjata hana meuho dum. I Lhoknga teungku meutuwah, kompi, bajée ijo, teuntra, lian dum seunjata, phak iba lé i sit. Timu pusat di. Oleh karena demikian, nyoe jaga beugok uroe nyoe. Lam gampông-gampông keuchik, lam gampông juga keuchik tanyoe lôn akui bahwa keuchik tanyoe ureuëng beuet cit. Sabab le gampông uroe nyoe teungku meutuwah keuchik pura-pura hana teupeu deungon keujahatan gampông. Na keuchik lam gampông kadang-kadang sagoe jéh na meu'en batée bak peujaga, pura-pura hana teupeu keuchik. Nyan meunyoe keuchik hana pura-pura teupeu, meunyoe bak lôn kon agam, bencong keuchik. Ka geuteupeue na awak meu'en judi inan. Ka geuteupeue na awak meu'en nyan inan. Pura-pura hana teupeu. Pakon? Sabab awak rayeuk. Hai, lam gampông leumo bisa rayeuk keuchik. Teukeudi jenderal iduek lam gampông geutanyoe, keuchik leumo bisa, jenderal rakyat, jenderal di kantô deh. Keuchik ka pura-pura hana teupeu. Awak nyan. Ilôn ideh jumlah na ureuëng nyoe nyan. Pat mantong na meu'en batée, droe kucok batée. Na meu'en seukak, seukak-seukak lôn cok lôn teut. Sampoe dudoe lôn kucok seukak, kujak u rumoh, jak u rumoh keudeh preh. Trok keudeh lôn pleh minyeuk lôn teut, tang singoh tan trok. Nyoe trok jih-jih kuteut. Nyoe beumeunan, hanjeuet na nyan, amar ma'ruf nahi mungkar. Karena pakon? Apabila keumungkaran hana lé tacegah lé geutanyoe, lahé-lahé tapeubuet maksiet, Allah akan nampakkan keukuatan Allah. Lagée keujadian di Wuhan uroe nyan na, sombong that peumimpin Cina. Hayeu that peugah angku, that peugah hana keukuatan laén uroe nyoe, ngon Amerika pih jih di ateueh. Sombong. Hana treb lé nyan beutôi taeun lé Allah Taala nyang namanya COVID-19. Ideh, u Aceh hana. Hana di Aceh. Meunyoe na ka meusangkot ureuëng dum nyan hana. Teuhah babah teuma dum tan. Ilôn sabé-sabé teuhah babah keu meusigoe hana kupakée masker. Ilôn hana lôn lawan, ilôn pakée aju, ilôn hana kupakée pakon. Ipeugah lé Menteri Kesehatan, yue pakée masker, ureuëng sakét, ureuëng hana sakét, hai bi pakée. Nyang peugah Menteri Kesehatan, pat ngieng bak internet, bak YouTube. Meunyoe meunan salah Menteri Kesehatan, keudeh peusalah, bék peusalah Faisal. Mi, nyang lôn tuan muliakan. Nyoe jaga beugét, beuh, cegah maksiet. Nyang pertama nyan. Amar ma'ruf nahi mungkar. Cuman uroe nyoe taakui ataupun han, Karab meurajalela mak meutuwah lhée boh keumungkaran, nyang keumungkaran nyan meurupakan budaya jahiliyah jameun. Pakon lôn tuan peugah nyan, kadang-kadang ka lheueh lôn peugah atra nyan uroe jih, kareuna nyan uroe nyoe nyang teujadi uroe nyoe di lapangan. Nyang peurtama mabök, nyang keudua judi, nyang keutiga zina. Nyoe kheueh nyang seolah-olah ka jeuet keu budaya geutanyoe. Hana lé model-model tham ngon meutuwah. Nyang peurtama mabök, ngon peue mabök, ngon nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Nyoe bék tapeugah saboh-saboh kareuna panyang that. Saboh meunan tapeugah nyang paleng bahaya uroe nyoe nyang ka marak di teungoh-teungoh masyarakat aneuk muda geutanyoe, yaitu psikotropika. Psikotropika ada dua jenis. Yang pertama bentuk padat namanya pil ekstasi. Yang kedua bentuk tepung warna putih namanya sabu-sabu. S2 meunyoe awak nyoe kheun. Na ikheun lom uroe nyoe keu toke sabé, hana ikheun lé toke sabé, toke leupie. Na ikheun toke éh. Nyoe uroe nyoe. Tapi blang bladeh lôn yakin lôn hana. Blang bladeh hana, Cek Bada hana, Teupok pih hana, sapeue hana sagoe nyoe. Mbeuôk tan. Ngon sagoe nyoe neukoh hana sapeue na nyoe. Gleh, nyoe awak nyoe kheun gleh. Nyan hai mak meutuwah, nyoe reukaman na empat nyoe. Teungku amphon reukaman empat dua boh, tamah saboh teuk lôn reukaman empat. Idin peuék, peuék aju. Amphon. Nyang tukang puwoe sabé, nyang meukat-meukat sabé, peulindong-peulindong sabu. Apakah masyarakat biasa? Apakah dia pejabat? Apakah dia aparat? Apakah dia polisi? Apakah dia tentara? Apakah, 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 apakah? Nyang jih tukang puwoe sabé, jih tukang meukat sabé, dan jih nyan roh peulindong-peulindong sabu. Nyan lhée boh keulompok nyan meurupakan pembunuh-pembunuh berdarah dingin. Tukang poh bijéh bansa Aceh nyang keu nyan lhée boh nyan. Tha, nyang tukang puwoe sabé, nyang meukat sabé, dan peulindong-peulindong sabu. Peuék aju. Utak mubeuôt that. Ngon PKI gak PKI ngon jih. Ubena maté aneuk Aceh dum, ubena pungo dum, gara-gara ipuwoe barang nyan dum. Adak meudeh, meunyoe sayang keu bansa, bék ipuwoe atra nyan. Jak meukat blah deh, ka dosa-dosa jih bak binasa gob. Nyoe kon ka aneuk bansa ipuwoe. Aneuk-aneuk yatim lam gampông, aneuk-aneuk ureuëng gasien, hana péng ibloe, ipeurasa ilée. Nyan ban meu-PKI budi. Seungab that goh le inong pu. Utak mubeuôt that. Nyan panitia-panitia dakwah, panitia-panitia peurayaan musabakah, neuteupeue na ureuëng nyang jok sumbangan. Hana buet laén, si nyan buet dih, bék neuteurimong. Bah jok keu ureuëng syiek keudeh. Ladôm di gampông bak Teungku Imum, bah jok gobnyan 2 juta ka seungab. Na gampông, kon inoe. Meunyoe na inoe, bebas. Jok 2 juta ka seungab, hana peue-peue, sabab ka na 2 juta. Nyan nyang paih, nyan takeureubeuen ilée. Sayang Teungku, umi na neuteuoh bahaya atra nyan. Saboh peunyakét paranoid. Putra paranoid, rasa malu yang berlebihan. Aneuk apabila ka brat keucanduan sabu-sabu, malée keu ureuëng mak. Ingin ureuëng ramé malée. Hasil penelitian dokter yang bahwa sabu-sabu itu ibena cairan utak ipabéh pungo ujong. Nyan meunyoe na Teungku meutuwah nyang peugah sabu-sabu haleue, péng sabu-sabu haleue, neungieng siat soe peugah. Bék peutasawôh-tasawôh droe keunaroe nyan. Bék peumalém-malém droe. Ma askara katsiruhu faqaliluhu haramun. Sesuatu yang memabukkan, banyaknya, sedikitnya, haram hukumnya. Saban cit, hareuem huköm. Hai, bui. Keunal bui? Hai bui. Bui tacok bui tapeubloe. Jeuet keu péng. Nyang geupeugah lé Abu di Paloh Gadeng, péng bui cit. Lôn ulang sigoe teuk meunyo ka muphom. Bui. Tapeubloe bui. Tacok péng yum bui. Nyan péng nyan bui cit. Lôn ulang atra Abu. Nanti rot Abu di. Nah. Nyoe droeneuh pi gampông-gampông beubangga neuh. Ho mak-mak lôn beubangga neuh. Meunyoe na aneuk-aneuk neubuet sapeue tan, neupakék luweue Livas 501. Lheueh nyan bajée Marlboro Classic, moto na, buet saputan, beubangga neuh. Tukang poh bijéh bansa nyan keu nyan aneuk droeneuh. Beubangga neuh, abang peunoh-peunoh abang. Ai puong kot keumai lom kot jeuneuha, 70 sikilo. Imak seunang, alhamdulillah, aneuk agam lôn meutuwah that. Nyan hi eungkot hana dawa eungkot, eungkot-eungkot hana dawa. Tapi beuneuteupeu, meunyoe mata droeneuh hana ék lé, nyoe deuh neukalon nyapui. Teuma mata neumeuék. Eungkot sagai deuh. Nyoe beumuphom. Biet sit hai bansa lôn neumeukak ata nyan ho laén. Biet sit neupajoh ata nyan, neupajoh keudroe mantong, bék neupanco generasi. Sibrok-brok bansa bék ipoh bansa droe keudroe. Meubinatang bidong kumtuah hana ipoh aneuk droe keudroe. Geutanyoe uroe nyoe ka leubeh beujat daripada binatang. Generasi muda geutanyoe yang membunuh, yang membinasakan bukan orang lain, bangsa kita sendiri. Tho abang nyang puwoe sabe, abang meukat sabe, dan pelindung-pelindung sabu. Lôn pernah lôn peugah haba bak penjara Bireuen nyoe. Diundang lôn pidato sigoe na. Lôn tanyong bak kepala penjara. Kupike hana bi seudeukah, ureueng nyang bi cit. Lôn hôi kepala penjara, ho kepala penjara, ho penjaga-penjaga penjara. Lôn tanyong bak ureueng droeneuh, ho rot itamong sabe lam penjara, peue rot yub tanoh ilop, peue rot ateueh ipo. Na Pak Sekda ikeue, lôn tanyong, kiban Pak Sekda, Pak Sekda, hehe, hehe. Hana pujuk-pujuk teuma. Hai, pintoe penjara ubeuet. Ijaga keutat, peue pasai jih tamong sabe lam penjara nyoe? Itanyong lé ureueng tanyong. Laôt ijaga ngon senjata. Udara ijaga, pelabuhan ijaga, bandara ijaga. Ho rot itamong. Nyoe teungku tanda pertanyaan saboh. Kiban jaweueb, na utong jaweueb ilôn. Lam penjara teungku meutuwah ipeugöt rumoh dua tingkat. Nyoe keujadian uroe nyoe teungku. Até lôn tanyong ilôn, hai, ho rot itamong. Iseuôt awak lam keurengkeng ideh. Saban teungku ikheun, daleh peue saban ho hana muphom ilôn. Awak lah hana lata até bak penjara ladôm ibi teubiet, ladôm hana lam penjara ladôm. Alat lam keurengkeng hai bi teubiet, bahaya nanti ramé that kok teubiet luwa nanti. Nyang ko, sampai-sampai teungku meutuwah, watée lôn woe pajoh bu, lôn pajoh bu, ijok seudeukah pun hana. Hai meunoe teuingat, hana ibi pih hana upoh hana weueh ku, ka lheueh kupeugah ka beureh lôn. Ibi seudeukah teungku le siboh lom teuh. Hana ulakée, hana ulakée. Teukeudi kheun, nak woe teungku, ka woe cit. Sabab ka puih até ka lheueh lôn peugah. Mai ibi cit, bepah, engkoh peugah ibi. Nyoe jaga beugöt. Keuchik Teungku Imum lam gampông Tuha Peuet Tuha Lapan pakék pageue gampông lam gampông. Aneuk-aneuk muda nyang beuet-beuet nyoe beujeuet keu pageue gampông. Awak nyoe kheueh nyang jaga nyoe hingga bék tamong jamé-jamé luwa. Malée that tanyoe blang beuladeh Teungku. Malée that Teungku. Malée that ureueng chik geutanyoe pat Teungku. Dayah Ubé Raya pat blah rot barat meuribée ureueng. Dayah rot timu pat meuribée ureueng Teungku. Meunyoe tanyoe seulaku aneuk beuliau sekitar nyoe Teungku meutuwah nyoe, aneuk didik beuliau mandum. Jaga marwah martabat ureueng chik teuh, jaga Teungku. Bék neupeupaléh-paléh droe lagée PKI. Jaga. Neujaga siat nan ureueng chik tanyoe nyan. Mandum tanyoe nyoe jaga. Bék sampai malée ureueng chik teuh. Jaga. Blang Beuladeh ithée deungoe. Dayah tertua salah satunya Blang Beuladeh. Lhée goe treun ka deungoe. Ayah tu, ayah-ayah tu lom. Nyoe barô bak tu keu lhée. Jaga. Ka ha'ék tapeusinari dayah Blang Beuladeh. Ha'ék tapeumasyhur dayah Blang Beuladeh. Bék Teungku tapeubrok nan Blang Beuladeh. Lôn mohon bak droeneuh ureueng chik lôn bandum. Apabila weueh até ureueng chik geutanyoe, maka keubinasaan akan teurasakan lé geutanyoe. Hana geumeudoa, hana gét, ngon weueh até geuh mantong. Oleh karena demikian, mak ayah yang berbahagia, sama-sama tajaga nyoe. Nyoe nyang paleng brat uroe nyoe, sabu-sabu. Nyang keudua, judi. Nyoe judi pih ka merajalela uroe nyoe. Nyoe gampông-gampông nyang na wifi jaga beugöt. Bèk peubloe pakèt keu aneuk miet 2000 pakèt 3000 untuk 4 jeuem main game. Nyan po keudè kupi jaga beugöt. Bèk neupanco generasi, neumeukat kupi silakan. Nyang bèk nyan hana lagot, hana atra nyan. Eh, pat hai, jak u Bireuen siat. Cita Rasa, TV hana, sapeue hana, 5 juta lagot siuroe. Cita Rasa nunggu. Na teumpat Cita Rasa. TV hana. Wifi hana. 5 juta lagot siuroe. Nyoe kon uroe nyoe. Puwoe wifi u gampông. Peubloe pakèt ka neumanyak bubena brôk ulèe deungon meutuah. Meu'en game inan. Game PUBG, adak meugame pat leumo laén meucut. Jinoe ka chip. Peuduek ateueh meja nyan, meunam boh, chip. Ubena abéh péng. Até hana ngon bloe nyan, ka ceumeucu, ka meu'en gob, ka meu'en jih. Tangieng gob, tangieng jih. Nyoe keubuet uroe nyoe nunggu meutuah nyang berbahagia. Ho kai gampông nyang na wifi, jaga, bèk peubrôk aneuk Aceh. Keuchik. Pak Keuchik, ilôn ngon lôn Pak Keuchik empat. Ya peuriksa that wifi-wifi nyang na i gampông teukeudi meu'en keu awak rayeuk. Keu aneuk miet bèk bi peubloe. Neupeugah siat amanah droe ku beuna utak bacut awak punya wifi. Neupeugah siat sigoe teuk pulang beuna utak bacut. Bèk ka neumanyak bubena brôk ulèe peubloe pakèt. Hai, ubena brôk ulèe neumanyak bèk ka peubloe pakèt, hai paléh hai. Bah beubeungèh neukeudeh. Singoh bèk neungieng lé teusiga mitam nyoe teujak keunoe, neupaléh hana masalah. Kujak lom cit. Ilôn Teungku lôn peugah nyoe kon keu beungèh lé, Bu. Lôn teukli lôn. Kiban generasi ku keu nyoe. Nyoe ubena brôk ulèe jinoe gadôh ngon jém peujeuem, jém peujeuem, jém peujeuem. Aneuk manyak bena peuet ulèe. Ban batu cèt mantong. Nyan bèk na lé nyan. Judi, judi online. Bèk na lé na deungoe mi, aneuk-aneuk geutanyoe jaga beugöt. Sayang that mi. Sayang teuh neungieng jinoe bak keudè kupi. Uroe jih kon taduek bak keudè kupi, tapeugah-peugah haba. "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Hai keunoe kajak bak keudè kupi, taduek-duek, tapajoh mi-mi, tapeugah haba. Trok bak keudè kupi jinoe hana nanggroe. Nyoe na teumé peugah haba, keu lôn ngon sidroe ngon ureueng nyoe, sabab ilôn HP nyoe lôn pakai. Kon hana péng ngon kubloe, hana galak na. Si malam dakwah ka sih. Hai nyoe hai. Nyoe kon na peugah tawar, na ka peugah hareuga nyan hana. Ilôn Jakarta telepon itanyong padub, Teungku ibi péng, neujok seudeukah ubé neujok droeneuh. Bahkan aneuk-aneuk didik lôn teumasok Teungku Syukrullah, Teungku Fadil, alumni tanyoe Blang Bladeh. Lôn peuhareueng patok-patok hareuga dakwah-dakwah. Pakon, ileumèe tanyoe beu sagai peukhém-khém gob. Ya Abu Tu ileumèe luar biasa, Abu Mudi pat Abu Pulo Gadeng, didik lé jok seudeukah lé gob. Nyoe peukhém-khém gob dua droe, nyoe hana kajok 3 juta han kujak, jak lam pageue jak. Hai, Teungku bèk neupeugah, bucor rahsia Teungku, adak Teungku-teungku payah thot. Ikhlas meu tan lé. Kah, mak ureueng chik lôn tuan mulia kah. Ha, jadi jaga beugöt. Ilôn teuingat lôn saboh ureueng nyang lôn ngieng bak HP. Aneuk miet ubeut-ubeut, Bu. Na limong ubé aneuk miet nyoe. Tanyong sidroe-droe, "Dek, adek kalau besar nanti mau jadi apa?" Seuôt lé sidroe aneuk miet, "Adek mau jadi pilot." Tanyong laén lom, "Adek kalau besar nanti mau jadi apa?" "Mau jadi dokter." "Adek kalau besar nanti jadi apa?" "Mau jadi kontraktor, kontrak kotor." Nyoe Teungku kontraktor, kontrak kotor. Hai kiban kon ilèe. Psi. 16 yue boh beusoe. 10 tapeuduek. Kon kontrak-kontrak kotor, ya. Neuseuôt hai, walaupun na droe lam kawan, keuneuk nyak glah keudeh. Hana jeuet seuôt, sabab na droe lam kawan ladôm. Kan taseuôt laju keudeh. Ka, umi ureueng chik lôn tuan muliakan. Na sidroe aneuk miet tanyong, "Adek kalau besar nanti mau jadi apa?" "Adek kalau besar ingin jadi HP saja, Adik." Beujeuet keu HP lakée droe. Keupeue beujeuet keu HP? Peugah teuk, mak i rumoh ngon ayah gadôh ngon HP. Até lôn hôi lé lôn meugeupeurumeuen han lôn. Ilôn galak lôn beujeuet keu HP mantong meunyak geupeurumeuen lé mak ngon ayah. Ima i rumoh meu'en game, ihôi lé aneuk, "Mak, beu teuk, mak." Lalo, diah bak saboh, oh, bungo. Aneuk hana meurumpok peurumeuen lé teungku gara-gara HP. Nyang ban khusyuk. Na nyang modal meu'en HP khusyuk, meu'en game teungku rot keue tajak hana ideueng. Rot keue tajak ka lhèe goe tajak, ka tadong, hana ngieng-ngieng, bengkeng, oh, don lagoe. Nyang ban khusyuk. Sang meunyoe lagèe nyan item khusyuk, bak seumayang ka barokon keu keuramat uroe Aceh teungku. Tapi nyoe kon teungoh seumayang ka teuingat keu WC. Teungoh seumayang ka teuingat keu umpeuen, Allahu Akbar. Nanti lé seumayang nyoe peue kupucuk, kupeugöt mi, peue Indomie. Nyang keunyan urusan. Teungoh seumayang teuingat keu umpeuen. Nyoe teungku. Adak meukusyuk lagèe meu'en HP teungku nyoe teungku. Hana patéh neungieng ureueng meu'en HP. Cukôp kusyuk teungku. Nyang pulang kadang-kadang badah-badah nyoe lingoe nyan. Até singét moto, singét, singét, singét. Sang-sang teungoh iba bit-bit singét. Idrop moto bit kuba. Ijih kon lam HP moto, badan-badan singét. Singét badan-badan. Nyang sayang ladôm ka bebe tanoh ureueng mantong ngon game. Nya, jaga mi beuh beugöt. Nyan judi chip. Nyang keulhèe, poh padum ka? Pupoh 9 jeuem hana makanan. Abu kabi utik. Ha, nyang keulhèe zina. Nyoe zina jaga beugöt mi beuh, pergaulan bebas luar biasa uroe nyoe. Aneuk bèk neubi cok-cok lé agam. Itanyoe ka jeuet keu saboh budaya uroe nyoe lôn kalon. Uroe Minggu, cok aneuk ipeuduek bak agam likot, peuplueng keudeh u laôt Kuala Raja ujong blang, keudeh u Batèe Ilik, keudeh u Krueng Simpo, na nyang pajoh bakso, bakso gajah. Saboh-saboh pingan, saboh bakso nyan. Ilôn hai kupike mai, pakon han geutham. Yah pakon han geutham, nyan yah ka lheueh geujak u haji lom. Tupi haji geng, pakon han geucok tupi-tupi nyan geujak lhah bak ulèe asèe keudeh. Eh, yah-yah nyang ka lheueh jak u haji. Beungèh neuka keu beungèh, meunyak teuga beungèh. Meunyoe aneuk hana neutham deungon icok lé agam teupot iba. Ho Teungku Haji, neucok tupi neulat bak ulèe asèe. Neujaga beu. Aneuk agam uroe nyoe kon gok-gok that akai nyan. Ilôn ureueng agam kutu'oh that sifeuet agam ku. Bèk neupeuleueh aneuk neuh. Teuk kupeugah lagèe nyan sang-sang kupucok rahsia sit nyoe. Hana payah neupucok rahsia lé. Si geupeugah lam kitab, si geupeugah bak raya, paih lôn geupeugah. Bok. Hai lam kitab bak raya geupeugah. Nyan ngieng ureueng dayah, dayah ka muphom bok. Paih lôn geupeugah. Ladôm na teutrok gampông teupeugah Teungku meutuah beungèh lôn geutanyoe peugah. Na lôn teupeugah Teungku hana pu. Nyan aneuk lôn Teungku nyang bai. Teungku. Hai. Teungku bèk Teungku, tupi geusèe ngon inong. Nyoe kon peugah haba paké, droe nak andalkan Teungku. Hai, 20 thon jeuet geujak. Hana geumat aneuk droeneuh, ipeuduek jaroe aneuk droeneuh inoe, han meukhak-khak keu Teungku. Keucuali Teungku ka maté ka lagèe kayèe. Meunyoe Teungku normal, meukhak-khak geuh. Ikèe meunyoe kon kutem meusumpah. Meunyoe Teungku mantong normal, hana sit Teungku ka lagèe kayèe, hana sit nyan. Gadoh andalkan, hana peue-peue aneuk lôn Teungku nyang ba. Ai ma, teuga geuriwat Teungku ngon kon Teungku, teuma Teungku. Neudeungoe ilèe bèk lé neuhieng. I Teungku na pageue, na ileumèe, nyan keuh ngon theun. Meunyoe hana ileumèe, habéh. Nyang keujeuet, geujaga bèk ô. Bèk enteuk até tatham beungèh. Teungku nyan aneuk lôn, hana urosan, hana urosan droeneuh. Watèe ka raya pruet, urosan, urosan. Hai buka ilèe, hai. Watèe raya pruet hana jak, ka mak Teungku dijak. Até tatham hana urosan. Teungku deh, urosan, urosan. Watèe ka raya, urosan, urosan. Nyang paih aneuk granat langkeh taculok sinoe. Ha, bèk na nyan, bèk na deungoe, jaga. Lhèe boh uroe nyoe mi meutuah nyang berbahagia. Kemudian, Keumbali lom lé tanyoe, nyang peureulée peugah putra, amar ma'ruf nahi mungkar, tegakkan. Tanyoe peumimpin lam rumoh tangga, ayah, tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Aneuëk yue keupada keubajikan, seubatas keumampuan seumana-bana geuyue lam syariat. Yue aneuëk. Tekan. Kemudian nyang keulhée, nikmat nyang paleng rayeuk lom geujok lé Allah beureukat lahé Nabi geutanyoe Muhammad, yaitu Islam. Wariskan ilmu agama keupada aneuëk geutanyoe, mak ayah lôn beurbahagia. Nyoe ho droen ayah-ayah lôn, beuruntung that tanyoe inoe gampông Neugom Tuah le balée beuet. Lagée bunoe neungieng aneuëk-aneuëk geutanyoe. Lôn kagum lôn. Bahkan ureuëng nyoe i dayah seundiri, kadang-kadang i dayah rot barat ataupun dayah rot timu inoe. Na nyang gohlom mafai nyan sabilai, pura kheun masailai. Tu that neutekankan nyan. Abu Tu neutekankan bak geutanyoe bahwa balée-balée beuet dayah geupeubeuet masailai. Kenapa? Nyan meurupakan akidah nyang paleng kokoh, iktikeuet nyang paleng mula, iktikeuet nyang paleng gét, asal awal, yaitu iktikeuet nyang na bak, yaitu bak kitab masailai. Karena kitab masailai lôn ingat that geupeugah lé Abu Tu, kitab kuramat nyan. Inoe blaih noe na lôn deungoe, di Malaysia na lôn deungoe. Alasan Abu Tu dua boh. Nyang peurtama, ubena akidah keusimpulan nyang na lam kitab masailai hana lam kitab laén. Syarat sah iman, rukon iman, syarat sah iman, sempurna iman, binasa iman, Islam meunan cit. Hana meukeusimpulan lagée nyan bak kitab laén. Walau keudeh kitab apa, kitab Hudhudi, Syarkawi, Dusuki dan sebagainya. Hana keusimpulan lagée meukeusimpulan bulit lagée na lam kitab masailai. Nyang keudua, ubena kitab laén na geuseubut nan peungarang kitab. Kitab masailai hana geupeugét nan peungarang kitab. Nyan ban ikhlas ureuëng karang kitab masailai. Nyang keujeuet kitab kuramat. Mi, nyoe aneuëk-aneuëk droeneuh beurbahagia that bunoe. Geupeuapai kitab masailai lé gurée. Hingga ngon geubi piala, geubi hadiah, aneuëk seumangat, seumangat. Nyoe mi, keu aneuëk generasi ku keuh. Lôn pernah lôn peugah sabe lam dakwah, dari phon dakwah amanah daripada ureuëng syik geutanyoe bersama. Sibrok-brok geutanyoe ureuëng Aceh, sibangai-bangai geutanyoe ureuëng Aceh, bék ék ipeukaphé teuh lé gob. Nyoe deungoe, walaupun kadang-kadang rot ibadah mantong kureueng, walaupun kadang-kadang rot amaliah tanyoe mantong kureueng, tapi akidah jangan diperjualbelikan dengan harta, uang dan sebagainya. Jaga akidah. Nyoe mak ureuëng syik lôn berbahagia. Maka jih bersyukur tanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ureuëng syik lôn. Makanya ho ayah-ayah, ho ka ayah-ayah, beuneuteupeu hai ureuëng syik lôn. Tanyoe nyoe nyang ka taakui droe sebagai umat nyang beragama dengan agama Islam, jituntut oleh Islam dua perkara. Jikheun lé Islam, "Hai penganut lôn, lôn tuntut kepada gata dua perkara. Yang pertama zahir, yang kedua batin." Teu zahir, sembahyang, puasa, zakeuet, haji nyang geupeunan deungon amalan. Nyang keudua, keuyakinan lam até tanyoe teuntang zat Allah, sifat Allah, syeuruga neuraka, azab kubur, nikmat kubur, nyang dipeunan deungon i'tikadan, i'tikeuet geupeunan. Dua boh tuntutan Islam hana leubeh, zahir dan batin. Sebagaimana dua boh tuntutan Islam kepada sidroe, yaitu kepada tanyoe penganut, kepada ureuëng Islam, meunyoe meunan kepada sidroe ayah, kepada sidroe suami, dituntut oleh Islam juga, yaitu lé syariat, dua perkara, memberi nafkah kepada istri dan anak. Yang pertama nafkah lahé, peugöt rumoh, bloe makanan minuman, sakét jak peuubat, aneuëk meunan cit, na ka peureulée keu honda, na ngon bloe honda, bloe honda, sakét peuubat. Yang kedua, bri nafkah batin keu peurumoh dan keu aneuëk. Keu peurumoh nafkah batin na dua. Yang pertama nafkah batin hubungan suami istri. Yang kedua nafkah batin yang musti wajéb hanjeuet han keu lakoe bak keu peurumoh, yaitu memberi ilmu agama kepada peurumoh. Peurunoe ilmu tauhid meunyoe ituri Allah. Peurunoe ilmu fikih meunyoe itoh tata cara ibadah. Peurunoe ilmu tasawuf keupeue meunyoe gleh até, bék na iri dengki, takjub, ria, takabur. Lhée boh ilmu fardhu ain wajéb lakoe peurunoe peurumoh. Nyang keujeuet ho lakoe-lakoe, bék awai that neukhém uroe nyoe ilée. Neukhém jeuet Teungku meutuah, 60, 70 thon uroe nyoe turun donya. Tapi payah neuklik mulai alam barzakh. Payah neuklik singoh lam padang mahsyar. Payah neuklik watée meutiti di ateueh titi siratal mustaqim. Meunyoe droeneuh uroe nyoe zalim terhadap peurumoh, maknanya hana neupasoe ilmu agama lam dada peurumoh. Teuma kiban neupasoe lam dada peurumoh, sedangkan meudroe geumeula tanggeu duri. Droe geujak beuet hana, Kiban keuneuk peunoh keu peurumoh. Nyang keujeuet meunyoe lakoe carông lheueh meunikah, tamong lam kamba, peugah haba ngon peurumoh. Peue kheun, "Dek, ban kawén kan dek tahôi." Ladôm pih na sit model jinoe taeu, igoe tan lé hôi keu peurumoh dek sit. Dek, peue dek lom hana lé igoe, kon nek tahôi. Nyan pih saboh macam di ureueng tuha lawét nyoe tu. Ka. Jadi, kheun lakoe bak peurumoh, "Dek, uroe nyoe gata ka jeuet keu peurumoh lôn, Dek. Cuman lôn uroe nyoe ka berkewajiban ateueh gata lôn bi nafakah zahir dan batin. Nafakah zahir rumoh, teumpat tinggai, pakaian, makanan. Cuma rumoh gohlom na uroe nyoe, taduek bak mak lé siat. Singoh meunyoe ka na keumampuan tapeugöt rumoh taduek bak droe teuh. Kemudian nyang keudua, Dek, nafakah batin. Na dua, Dek, nafakah batin. Nafakah batin nyang peurtama hubungan suami istri, insya Allah lôn mantong muda hana sakét mampu lôn, Dek. Tapi sipu teuk, Dek, nafakah batin. Lôn bri ileumé keu gata lôn hana mampu, Dek. Meunyoe meunan, bék lôn tamong nuraka singoh, ho gata, Dek. Pat na majeulis taklim di gampông di meunasah na geuseumeubeuet lé Abu, lé Abi, lé Walid. Jak siminggu dua goe, siminggu sigoe. Meunyo taturi Allah, meunyo tatu'oh ibadah, lôn pih lôn jak beuet, sama-sama tajak beuet. Pih lôn tamong nuraka gara-gara gata beungai teuhadab ileumé agama. Umi, aci neupeugöt peungakuan. Na meusidroe mantong lakoe nyang meunan inoe Blang Beuladé. Meunyoe na neupeuleumah teuh lakoe droen, ku nak peuglah kaui bak lakoe droen malam nyoe. Hana barang, oh, hana barang. Hana. Nyoe bék neupike nyoe uroe nyoe ka mangat that ka seunang-seunang ka glah hana teungku. Geutanyoe susah donya nyoe bék ôk sagai watée donya 60 70 thon. Ad-dunya mazra'atul akhirah, donya nyoe teumpat mita bahan nyang mangat taudeb keu singoh. Kon tu nyang maén-maén donya nyoe kon teungku. Untuk mita bahan minyak mangat taudeb singoh akhirat. Alam barzakh teungku meutuwah preh kiamat inan treb that teungku. Na ngon teuh hana teungku. Nyoe hana taba amalan teuh. Nyoe uroe nyoe. Ho droeneuh lakoe. Uroe nyoe na sidroe ureueng tuha mi meutuwah ayah-ayah nyang meurasa peunyesalan sigohlom maté. Meunyoe maté teuka teulah teuh. Peunyesalan seulalu timbul di akhir peurjalanan. Uroe nyoe hana teulah, singoh watée maté, watée geupeuleumah nuraka, "Oh, nyoe keuh teumpat lôn," barô sadar deungon meutuwah, kon mandum. Padub droe na ureueng tuha teuh geuduek geukheun. Bak-bak teungku teuh geuduek geuklik geupeugah, "Teungku, paki lôn teungku. Lôn umu ka 60 leubeh. Uroe nyoe lôn meulôn turi Allah gohlom lôn ibadah gohlom geuh paih ileumé agama hana. Uroe jih hana lôn tem jak beuet geuyue jak lé ayah jinoe na majelis-majelis taklim pih na beuet siminggu dua goe di meulasah di masjid hantom lôn jak. Lheueh nyan meutamah peurumoh lôn lom hana ileumé agama. Lheueh nyan aneuëk lôn na tujoh geujok lé Allah tujoh aneuëk nyan pih meusaboh hana lé didikan agama. Teungku, teukeudi lôn geucok pulang lé Allah malam nyoe bék laan lôn jaweueb sang keu peurumoh lôn geutanyong lé Allah. Bék laan sanggôp lôn jaweueb teuntang aneuëk amanah nyang geutanyong bak lôn lé Allah. Lôn pribadi sidroe lôn gohlom sanggôp lôn jaweueb. Paki teungku. Hana mak peunyesalan nyan uroe nyoe. Tapi bak lôn na lôn teumé sidroe ureuëng tuha mak geuklik watée lôn woe seumeubeuet dari dayah Blang Beuladé. Lôn pike peue geuklik. Dudoe bak duek lôn tanyong, "Abu, pakon Abu klik?" "Teuklik lôn teungku. Peue nyang lôn peulaku uroe nyoe kon teungku. Nyang watée neupeubeuet lé droeneuh bunoe nyang lôn peulaku kon lagée nyan teungku. Hana lôn jak beuet jameun teungku. Nyang lôn peubuet barokon mandum kon teungku. Lôn jinoe umu karab meuninggai teungku. Paki lôn." Rupa jih na cit mi tapi dit that ureuëng nyang timoh peunyesalan teuh keuneuk maté. Nyang le peunyesalan keu singoh teuh lam uruek teuh. Abu, ho ayah-ayah lôn ka. Neuakui ataupun han cukôp raya desya tanyoe lakoe uroe nyoe. Cukôp raya desya tanyoe ayah uroe nyoe. Nyang tabiarkan aneuëk bodoh dalam ilmu agama. Geutanyong nyan lé Allah singoh. Nyan amanah peurumoh lôn titipkan keupada gata amanah lôn, na tapeurunoe ileumé na tapeuturi lôn, na tapeurunoe ibadah keu lôn, na tapeurunoe ileumé-ileumé meunyak gleh até bék na iri dengki keu gob, na tapeurunoe. Geutanyong lé Allah nyan. Uroe nyoe jeuet droeneuh sayang keu lakoe neuh. Meupok lakoe kadang-kadang neukum tuah tamong lam ruang ICU hana geuteupeue droe geuh. Maté hana lom. Nyan sirat neuduek nyan dikeumong mata neuh, pulang uroe nyoe neukum tuah ban ka meupok geuh nyan ka ipeutamong lam ruang covid. Hanjeuet teujaga lé, ka klik keumong mata-mata. Ya Allah, Neubri ya Allah beupuléh lakoe lôn ya Allah, aneuk manyak ubeut-ubeut mantong ya Allah. Meunyoe puléh gohlom ya Allah, dua boh sak seumén keu meuseujid, asai ka hana meuhukông ka dua boh sak seumén nyoe. Nyan biasa deungoe, hana meuhukông lé, seumén laju deuh. Barokon maté dan hana meuseudeukah. Nyoe mi lôn tanyong, sayang neupeue han lé keu lakoe? Neuklik han lakoe mupok meuseu tamong ruang ICU. Neuklik han. Klik ni. Singoh mak di depan Qadhi Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa Taala. Watée droeneuh geupeuleumah tajalan untuk menuju neuraka. Nyan teumpat droeneuh. Singoh teutap hana sayang lé keu lakoe neuh. Neuprotes di hadapan Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, lôn hana muphom, hana lôn turi droeneuh, ya Allah. Lakoe lôn hana peurunoe lôn. Ya Allah, lôn hana lôn tu'oh ibadah di donya uroe jih keu droeneuh, ya Allah. Lakoe lôn hana peurunoe lôn." Han lheueh teudeungoe. Uroe nyoe nyoe sayang keu lakoe neuh, singoh di hadapan Allah, watée berhadapan ngon apui, hana lé sayang umi, teutap neutuntut hak droe di hadapan Allah. Kamoe lakoe singoh, walaupun haji ka lhée goe keudeh, walaupun ibadah lheueh seumayang limong watée berjamaah, tahajud, duha, sunat rawatib mi, tapi membiarkan droeneuh bangai, hana kamoe bri kewajiban kepada droeneuh hak kamoe, maka kamoe lakoe bék lumpoe tamong syeuruga singoh Abu. Ho na Abu, bék neujak lumpoe meurasa droeneuh ka hayeue singoh seunang dan meuhana Abu, meusangkot mantong ngon peurumoh. Oi, deungon peurumus. Meusangkot teungku. Keujeuet lôn tanyong sikrek teuk, umi na sayang keu lakoe neupeue hana? Neuseuôt. Oh, kutrön keunan teuk. Na sayang keu lakoe peue hana? Ah, meunyoe sayang keu lakoe ka neuteupeue lakoe bangai ngeut teunggik-nggik peuraka rhoi babah lom. Hana yue droeneuh jak beuet. Neubeudôh neujak keudroe neuh jinoe. Meunyoe itam ho ka neujak ikheun, u nak beuet. Idroen pih tan neupeurunoe. Bangai tuloe lakoe. Neujak aju bék neudang lé. Nyoe neudang habéh neuh. Pulom tamca abée lakoe trok 44 leumbôi habéh neuh. Hai tapak 44 leumbôi. Man tajeuet dang lom. Nyoe mi. Nyoe lôn peugah nyoe mak mandum teuh. Uroe nyoe hana meunyeusal. Hana uroe nyoe meunyeusal teungku. Khem-khem ju nyan. Tiba-tiba krok teungku. Innalillah. Barô teungku. Karena tanyoe watée maté meutamah lhée boh iéleumé lom. Putra iéleumé meutamah ureuëng ka maté. Nyang peurtama ilmu, yaitu tathée tatu'oh kiban sakét maté, sakaratul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti merasa za'iqah. Za'iqah, rasa sakét maté. Mandum, até maté teuh meutamah iéleumé. Tatu'oh, ya Allah, dumnoe keu sakét maté. Nyang keudua, geubri iéleumé lé Allah, yaitu tatu'oh kiban malaikat tarek nyawöng, kiban hi neuh. Nyang uroe nyoe hana deuh teungku watée nyoe taudeb. Até maté, iéleumé nyan meutamah. Geupeudeuh kiban malaikat hakikat droe malaikat tarek nyawöng teuh. Nyang keulhée teungku meutuwah meutamah iéleumé tanyoe até maté teuh. Geupeuleumah lé Allah pat teumpat tanyoe taéh. Meunyoe lam syeuruga neupeuleumah syeuruga, meunyoe lam nuraka neupeuleumah nuraka keupada geutanyoe. Maka jih le manusia na nyang teuseunyum meuninggai, na nyang krot muka padahai putéh cukôp lagak ureuëng tapi muka krot até maté geuh. Kenapa? Tempatnya barangkali neraka. Nyoe ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Maka jih ho ayah-ayah, yue jak peurumoh bak beuet. Meunyoe hana neuyue jak neupeubeuet keudroe neuh pih jeuet. Jinoe neupeubeuet keudroe neuh, bèk lé neupeubeuet peurumoh meukeudroe neuh han glah. Igoe ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dot dikheun. Ilakoe droeneuh kon ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lé neuh manyak lam babah. Teuma nyan modal kiban keuneuk peurunoe droeneuh. Nyang susah tabacut kon nyan. Roh meurumpok peurumoh teuteungku. Itanyoe la dan teupeue. Hana tabeurjamaah sigoe-goe keudeh u meulasah, meudeh jeuet tabeurjamaah i rumoh. Teuma peurumoh jeuet keu imum ka han jeuet. Keudeh idang geutanyoe han keumah sapeue. Nyang carông EU sagai sipu. Hai peue neukhem kupeugah EU, si EU biet-biet hai. Tak jrat teuh sagoe jih hana kututoe khem teuh. Eh? Sabab jih hana hék ta EU seuleungkeut sagai. Ka, mak ayah nyang Tuhan muliakan. Meunyoe meunan, beuhati-hati. Jinoe neungieng bak duek bak keudè kupi. Watèe duek bak keudè kupi, ataupun bak peuteuh jaga, ataupun meulasah, sering berbicara uroe nyoe keu ureueng-ureueng hana seumayang. Takheun lé tanyoe tadong-dong sabé tuha teuh na ureueng hana seumayang pun takheun, "Lôn hana galak sagai keu jih." Beu tamong ngon pakon, hana mi seumayang bèk ka tuha. Alèh meunan sit ureueng tateupeue mi puasa tan puasa, taduek tapeugah-peugah lom, "Lôn hana galak sagai keu jih teungku." Pakon, mi puasa han ka tuha nyoe. Meunan sit, nyan iboh jakeuet hana teungku, ka trok nisab iboh jakeuet hana iboh, tapreh-preh pajoh padé-padé tanyoe lé tikoh gara-gara jih. Beungéh tapeugah, ureuëng hana seumayang beungéh tapeugah sabe-sabe, ureuëng hana puasa beungéh teuh, ureuëng hana beujakeuet beungéh teuh. Padub droe na ureuëng nyang geupeugah uroe nyoe beungéh keu ureuëng hana jak beuet. Ilôn hamé sagai kukalon jih, jumoh hamé kungieng, pakon beuet han item jak. Padub droe na ureuëng peugah masalah nyan. Teukeudi na jareueng that, kon hana, dit. Padahai watée tangieng soal, jika kita ditanya orang, dosa apakah yang paling besar dosa di antara dosa besar? Itanyong lé ureuëng tanyong. Jawaban, dosa yang paling besar dosa di dalam dosa besar yaitu meninggalkan menuntut ilmu. Seumahyang hana, dosa rayeuk. Puasa hana, dosa rayeuk. Boh jakeuet hana, ka trok hak, dosa rayeuk. Tapi nyang paleng rayeuk dosa di antara dosa rayeuk, han tem mita iéleumé. Tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu, dosa yang sangat besar. Kenapa? Terhenti sah ibadah di atas ilmu. Nyoe mak meutuwah ureuëng siluweung berbahagia. Han kupatéh teungku ata droeneuh peugah, lôn peuleumah dali uroe nyoe. Sabab uroe nyoe tanyoe peureulée dali. Ali karamallahu wajhah neupeugah, kiban neukheun lé Ali, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela pada seorang, maka sungguh dia itu menjadi orang-orang yang soleh. Maknanya, meunyoe tanyoe limong boh sifat tercela hana iduek lé bak tanyoe, nyan tanyoe ka geukheun ureuëng nyang soleh. Seumbahyang na, puasa na, ka geukheun ureuëng nyang soleh. Tapi, meunyoe seumbahyang na, puasa na, jakeuet na, dum peue na. Tapi, hana mantong meusifeuet ngon limong boh sifeuet nyoe, hana geukira tanyoe ureuëng soleh teungku. Nyoe simak beugét, bék tanggap droe teuka soleh. Teuh nyang peurtama neupeugah lé Ali, "Al-qana'atu bil jahli," seunang deungon keubodohan. Lakoe hana iéleumé agama biasa-biasa mantong, hana meurasa susah. Peurumoh hana iéleumé agama hana meurasa susah lakoe. Aneuk hana iéleumé agama hana meurasa susah. Seunang deungon keubodohan hana iéleumé agama, nyoe adalah dosa nyang paleng rayeuk. Hana dua mi. Karena pakon? Meninggalkan kewajiban dosa besar. Puasa wajéb, takeubah dosa rayeuk. Seumbahyang wajéb, takeubah dosa rayeuk. Jakeuet ka trok hak taboh hana tapeubuet, dosa rayeuk. Tahana tamita iéleumé, nyoe lumboi sa dosa rayeuk. Tapi uroe nyoe, rata-rata masyarakat geutanyoe hana meurasa dirinya dosa besar deungon meninggalkan menuntut ilmu. Sepele mantong, sang-sang hana peue-peue hana mita iéleumé teungku. Lôn peugah dalil saboh hadis teuntang meunyangkot deungon nyan. Rasulullah menyatakan dalam satu hadisnya, hadis riwayat Hakim. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci kepada orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Sidroe aneuk geutanyoe hayeue yah hana péng, jak jok sikula luwa nanggroe, S3, profesor, doktor, ujong MM, SPD, I, hana teupeue-teupeue lam ujong. Ka dikuasai lé aneuk nyan ilmu pertanian, ka saboh. Dikuasai ilmu peternakan, ka dua. Dikuasai ilmu perikanan, ka lhée. Dikuasai ilmu, yaitu ilmu teknologi. Dikuasai lom ilmu politik. Ubena ilmu meunyangkot donya nyoe mandum beureh lam ulée jih. Hingga meujuta manusia kagum dengan ilmunya. Tapi mereka, dia itu bodoh dengan ilmu agama, benci Allah. Hana peue tabangga droe ngon sikula teungku, meunyoe ileumé agama hana, benci Allah. Soe peugah? Nabi peugah. Hayeu that jih ileumé donya teungku. U Jakarta ka iduek jinoe jih diakui lé gob teungku meutuah, hebat jih. Tapi bodoh dengan ilmu agama. Itikeuet 50 hana jeuet jih. Lheueh nyan rukon iman, rukon Islam hana dihayati lom. Lheueh nyan mak meutuah keu Allah hana yo. Nyan mak meutuah walaupun hebat aneuk geutanyoe abéh péng meujuta, beuploh juta, reutôh juta tajok sikula. Dalam pandangan Allah, Allah sangat benci kepada mereka. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Nyang keujeuet mak meutuah, syukur that. Bak tanyoe musabakah ka limong goe ka geupeuduek. Bahkan malam nyoe cukup marak, dua boh itu meurumpok piala aneuk geutanyoe tangen. Nyan teuk nyang meurumpok tangen, lôn nyaki lôn, singoh beungoh barô teungeut. Sabab tanyoe teungku meutuah lagée Nabi peugah, "Khairu umuri ausatuha." Seugét-gét peukara peuteungahan. Lôn bak siuroe jak ngon tu. Pajoh bu watée uroe nyan teuingat lôn watée jak ngon tu Teungku Aceh Tucah pajoh bu di Blang Dalam. Kon inan. Blang Dalam jih pat Ulée Gli. Duek pajoh bu, kheun bak lôn lé tu. Faisal kiban muphom. Khairu umuri ausatuha. Peugah lôn bak tu. Meunyoe makanan bék le that tapajoh tu, seudang mantong, meunan cit barangkapeue laén deungôi. Ilôn kon meunan muphom keu lé tu. Nyang dirasa lé Faisal kiban. Hana teuôt lé lôn. Muphom lôn meunoe. Makna khairu umuri ausatuha, pertengahan nyang paleng gét segala, khairu umurin, seugét-gét peukara pertengahan. Seunang bék seunang that, susah pih bék susah that. Ureuëng susah that han teungeut, seunang that pih han teungeut. Lôn ulang, lôn ulang, lôn ulang. Susah that han tem teungeut, seunang that pih han teungeut. Ureuëng brat that seunang geucan-can, geucan-can Teungku meutuah that, hai ka pajoh, hana teungeut keu meulayeue Teungku, cukup seunang droe. Leupah seunang han tem teungeut cit, maté teudong. Susah that pih han jeuet, teungoh-teungoh mantong, susah that bék, seunang that pih bék. Nyan makna khairu umuri ausatuha, neupeugah lé Abu Tu. Ka, ureuëng siuleuen berbahagia. Jadi, nyoe tanyoe, ho neumi. Nyoe bék neuanggab lé droeneuh ureuëng tanyoe seunang ngon péng kon. Seunang ngon kaya kon Teungku. Lôn watée lôn jak u Malaysia thon 2001. Lôn beurangkat u Malaysia sigoe ngon tu watée tu operasi phon di Malaysia. Sithon lôn idéh. Luweue watée lôn woe idéh Teungku meutuah, awai inoe 32 luweue. Lôn woe Malaysia 37 luweue, 39 lôn woe. Han lheueh barang awai. Tumbon lôn. Kheun ureuëng nyoe, mangat that Malaysia hana deungoe. Lôn watée Malaysia péng na, 3 juta sibuleuen na péng lôn. Lôn duek inan bak surau Yusafa, lôn peubeuet ureuëng nyoe, lôn peugleh surau, lôn peudong jamaah. Hana lôn keureuja. Geubi seudeukah lé ureuëng nyoe, meunan geupeugah lé Toke Mansur, taduek neuduek na, keu lôn duek lôn patéh. Ka. Jadi, nyang keuneuk peugah putra ureuëng siuleuen berbahagia. Lôn peugah bak ureuëng nyoe teuh lôn woe u dayah. Seunang that. Hai. Ilôn nyang ka lôn rasa seunang uroe nyoe hana apa laén. Di dayah nyang paleng seunang lôn. Péng hana memang di dayah. Kaya hana di dayah. Tapi keuteuntraman jiwa lôn. Lôn duek di dayah. Hana apa laén lôn teumé keuseunangan lom. Nyang keubahagiaan jiwa, teuntram jiwa Teungku. Nyoe kon masalah fasilitas donya. Teuntram jiwa. Hana lôn teumé lom apa laén umi. Lam dayah lôn teumé keuteuntraman jiwa, keuteunangan jiwa. Walau keudeh hana pré, Indomie, Indomie ngon ureuëng phon, Indomie ngon ureuëng phon. Hana pré Indomie ngon ureuëng phon. Lheueh tapajoh Indomie ngon ureuëng phon, hana laén, bantai lam ulée teuh. Kiban lagoe nyan, nyoe. Nyan pih tanyoe dayah meunoe cit sigoe-goe. Bék peugah droe keu RBT dayah. Muphom RBT, hai model hana magun, sabe-sabe bak dapu gob nyan pih bék. Iban sagoe nyan ka masak sang mangat Indomie, peue mangat tagob tagun. Nyan pih saboh macam dum, bu sagai peuduek, hana pré bak gob. Nyan pih sabab na geupeugah lé gurée lôn tuan, Abi Daud, peue geukheun, meunyoe pré gambé mangat. Meunyoe bloe tumpo klat. Padahai tumpo leumak agoe, tapi takeuna bloe klat barang. Ha, meunyoe pré mangat agoe. Ha, pih bak siuroe kamoe woe Banda Aceh uroe nyan bak acara Abu Athaillah, kawen Teungku Ahmad Damanhuri. Woe Abu Labi langsong keudeh u Lhokseumawe. Kandang, kana jak bak meuninggai, yaitu ureuëng syik Suwaidi Yahya. Lheueh intat keudeh, lôn tanyong ilôn bak Abi, "Abi, pat tapiôh tajak i?" Geuseuôt Abi, "Ilôn meunyoe ngon Teungku Faisal barangkapat jeuet." Pakon meunan Abi peugah, "Sabab mangat ngon droeneuh." Pakon mangat Abi? Pré sabab. Ilôn hana teujalak lôn nyang jaweueb deungoe. Geumayang memang. Sabab tapré mangat jih. Meunyoe pré sabe mangat, meunyoe bloe sigoe mangat. Nyang gapai. Nyang krik-krik dapai nyan. Bukah mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Ya, jadi nyoe jaga beugét mak. Ha, hana yum tanyoe meunyoe hana iéleumé. Jadi meuyum tanyoe bak iéleumé. Hana pun anggab hayeu that tanyoe hana iéleumé hana mi. Oleh karena demikian, tiga teuk lôn mohon kepada droeneuh mak-mak ayah-ayah lôn, ilmu nomor satu. Nyan paling utama, Bu. Sigohlom maté droe-droe nyang ka tuha nyoe nyang gohlom beutôi Fatihah bék malée neuh. Lôn tuan Teungku meutuah na pernah di Lhôk-Awé na ngon lôn sidroe. Jadi Lhôk-Awé bak rumoh gobnyan peubeuet ureuëng-ureuëng tuha nyang hana jeuet baca Quran nyoe. Dum na tuha. Jeuet taboh nan santriwan masa Belanda pih taboh. Nyan ban tuha ka. Tapi Teungku meutuah geuklik geurok ie mata, geulakée sidroe teungku. Beugeupeubuet mulai phon bak aleh ba lom. Nyoe bék gengsi neuh. Bak na ladôm tanyoe peutimang mambong lam gampông. Watée beuet lam gampông tuha peuet tuha lapan Teungku meutuah na lam taeu lam gampông hana deuh jumoh meulasah. Meunyoe pakat rapat Teungku meutuah buet tamong péng, awai gobnyan meulasah. Nyan tuha peuet tuha lapan daerah kamoe deh, inoe hana muphom bu. Nyan bak beuet maté hai jak tuha peuet tuha lapan dum, peutimang mambong. Tang-tang keu kamoe raya, padahai meuteupeue droe tan dum. Doa manoe Allah mal ka tumtui kheun. Inoe ramé beuet mi kan tapi kan? Ramé inoe. Jameun ka masa Abu Pulo Gadeng pih ramé. Ramé beuet. Ha, jinoe pih ramé cit, na geupeugah lé gurée ramé. Sampai han lét-lét meulasah uluwa ureuëng. Ko? Ha, jadi nyoe penting mak. Penting ilmu. Nyang keujeuet tanyoe, teukeudi tanyong lé ureuëng tanyong uroe nyoe. Kiban itanyong, peubuet aneuëk manusia uroe nyoe ateueh rhueng donya nyoe? Itanyong lé ureuëng tanyong. Jawaban, yaitu teungoh peugöt jalan. Jalan satu menuju syurga, ujong jalan saboh teuk menuju neuraka. Toh jalan menuju syurga? Ali mengatakan, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Makna bebasnya, teubarangkasoe jipabéh umu bak mita ilmu nyang bermanfaat untuk akhirat, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Lhée boh ilmu nyoe mak, imita, ibabéh umu. Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa liridhallahi ta'ala. Nyan hakikat droe, ureuëng beu langkah jak meunan ilmu agama Allah. Ureuëng inong bak dayah ureuëng inong. Ureuëng gampông nyang hana geujak u dayah watée na beuet siminggu dua goe geujak u meulasah, langkah geubeuet bak mita ilmu. Meunan si ureuëng agam, nyang na jak bak dayah, nyang neutab bak dayah, nyan langkah nyang meubeuet u dayah, nyan langkah bak mita ilmu nyan. Meunan si tanyoe ureuëng gampông nyang hana jak beuet u dayah, bak balée beuet siminggu sigoe ataupun dua goe, bak meulasah siminggu sigoe ataupun dua goe, langkah nyang tabeuet nyan untuk tamita ilmu agama Allah, kana fil haqiqati, hakikat jih teungoh tatuntut syurga dan ridha Allah. Wa man kana fi talabil ma'siyati, kanatin naru fi talabihi. Sibarangkasoe bermaksud melakukan suatu kemaksiatan, jahé, bangai lam agama, maksiat nyang paleng rayeuk. Maka, kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Hakikat droe Teungku meutuah, ureuëng nyang peubuet maksiat, termasuk membiarkan diri dalam bodoh, han teumita ilmu agama, nyan gobnyan teungoh geutuntut, yaitu neuraka dan azab nyang peudih pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe piléh bak tanyoe, teuseurah uroe nyoe. Ingin tanyoe jalan ujong menuju syurga? Ataukah ingin jalan nyang tanyoe jalani ujong menuju neuraka? Jawaban bak tanyoe uroe nyoe. Meunyoe ureuëng hana mita ilmu, nyan Teungku meutuah ujong neuraka. Toh dalil nyang menguatkan lom. Kun aliman. Jadilah kamu itu orang alim. Beujeuet keu ureuëng alim, beujeuet ureuëng seumeubeuet. Teuntée beuna tabeuet ilée. Nyang keudua, han jeuet keu ureuëng seumeubeuet, treun bak tingkat keudua, muta'allim. Beujeuet keu ureuëng jak beuet, mé kitab, ngieng ku baca. Ataupun han jeuet sit keu ureuëng muta'allim ureuëng beuet, beujeuet keu ureuëng deungoe beuet. Sami'an. Jak deungoe beuet. Kitab hana, deungoe surah, nyoe tanyoe kheun surah peue. Ka, nyan lhée boh golongan nyan ahli bahagia. Wala takun rabi'an fatahlak. Bék jeuet gata keulompok nyang keupeuet, fatahlak, binasa, kata Rasulullah. Hai buka, hai. Meunyoe Nabi ka geupeugah ceulaka, meunyoe Nabi ka geupeugah tanyoe ceulaka, ék na jalan taneumita beubahgia, bék na lumpoe hana deungoe. Bék la'an Nabi peugah ceulaka, yah peugah ceulaka, ceulaka kah aneuëk lôn, ceulaka deungoe. Nyan ureuëng syiek teuh. Gurée kheun, ceulaka kah murit lôn, kareuna durhaka ngon gurée, ceulaka teuh. Dum gurée, dum yah mak geukheun ceulaka-ceulaka, apalagi nyang kheun ceulaka fatahlak Nabi nyang kheun. Nyang meunan, Usahakan lam udeb nyoe, beurôh geutanyoe lam lhée boh golongan nyan. Nyang peurtama, beujeuet keu ureuëng além. Han jeuet keu ureuëng além, beujeuet keu ureuëng jak beuet. Han jeuet keu ureuëng jak beuet, beujeuet keu ureuëng deungoe beuet. Meunyoe hana jeuet keupada lhée boh keulompok nyan, jeuet cit droeneuh tamong lam keulompok keupeuet, fatahlak, ceulaka, binasa. Nyoe hana peue nak meuratéb meuribée goe deungoe. Hana peue nak seumayang meureutôh-reutôh rakaat, meunyoe iéleumé teuntang ibadah hana geutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Bék laén-laén tatanyong, hai, lam seumayang na rukon 13 boh. 13 boh rukon, nyang peurtama takbiratul ihram, niet, nyang keudua takbiratul ihram, nyang keudua bri beutôi, buka. Óh watée tadong, Allahu Akbar. Kasat, ta'rad, ta'yin, meuri. Teuh kasat, teuh ta'rad, teuh ta'yin. Pat tapasoe lhée boh nyan lam takbiratul ihram? Bék tatanyong laén lé. Meunyan hana muphom, boh ka. Meunyoe niet hana lam seumayang, ék na seumayang teuma? Nyan bék nangga remeh, nyang keujeuet Teungku meutuwah teupareksa ureuëng seumayang, seumayang tu. Jamaah hana pri, tapi teuteuteup buet paléh gobnyan ikeue. Seumayang-seumayang Teungku, Jumat geujak, jamaah geukot, tapi buet palis ada mereka. Ha. Seumayang-seumayang, péng hanjeuet geu-eu péng gob. Meunan teusok neumata lagée neumata, lagée neumata eungkot daging péng gob. Nyoe Teungku meutuwah, nyoe keujadian umi. Maka jih mak meutuwah nyang berbahagia. Nyoe sama-sama tameulakée doa bak Allah. Salah saboh buet nyang paleng galak Nabi. Salah saboh buet nyang paleng seunang Nabi. Nyoe ujong peurjalanan dakwah malam nyoe, beuôk mak keudroe lôn tanyong. Mi, na cinta keu Nabi, ci beurayeuk sigoe nyoe ka na abéh dakwah. Ya likot bisu, oh. Umi neujaweueb, Allah dan Rasul menjadi saksi. Hai, na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Ah, meunyoe cinta dan sayang keu Nabi, peubuet saboh buet nyang paleng galak Nabi. Toh teuma buet nyang paleng galak Nabi, ilmu syariat saling waris mewarisi. Nyoe nyang paleng galak Nabi. Maknanya aneuëk-aneuëk droeneuh nyang ka neujok keunoe bunoe, gurée na, jaga gurée beugét. Muliakan gurée beugét. Gurée kon malaikat nyang seumeubeuet. Gurée kon nabi nyang seumeubeuet. Gurée nyoe manusia biasa, na makan minom. Jaga trok bak keunan. Bék tanyoe aneuëk peureulée beumalem, peureulée aneuëk beujeuet beuet. Péng minyeuk até geulakée maté na Nabi tu. Nyoe ngku. Ladôm 10 ribée, nyoe padub ribée ngku péng minyeuk cit peugah beutôi nyoe. Padub ribée geucok péng minyeuk sibuleuen? 20. 20 ribée. Nah, 20 ribée. Padub simalam? Meuitong. Meunyoe 1.000 simalam, berarti sibuleuen 30 ribée. Hana trok 1.000 simalam. Nyan ilong hai kupike. Long, idroeneuh hon pike ju keudroeneuh. Ilong hai kupike, ngon 20 ribée nyan meuji apai masa ilai. Ngon 20 ribée nyan meuji baca Quran. Ngon 20 ribée nyan meuji tikeue 50. Tapi, na nyang nam buleuen hana geujok-jok. Na paléh ureuëng chik. Neuseuôt sigoe, na paléh. Oi, na paléh. Paléh. Nyan hana payah kheun lé, paléh keudroe singoh. Bah beungéh nyang keudeh. Pike gobnyan malaikat seumeubeuet. Makan minom nyoe. Ai, simalam geupeubeuet aneuëk droeneuh mi, teukeudi droeneuh na péng, 100 ribée neuboh lam amplop. Neukheun bak teungku, "Teungku, seudeukah lôn ngon pak keu gurée beu." 100 ribée umi, le péng mi 100 ribée. Tapi ngon iéleumé nyang geupeurunoe aneuëk droeneuh malam nyan mi, hana yum 100 ribée nyan mak. Meuhai that yum iéleumé mi. Meuhai that yum iéleumé mak. Pakon lôn peugah meunan umi? Nyang geuyue peurunoe aneuëk bak ayah, nyang geuyue peurunoe aneuëk bak mak i rumoh, meunyangkot deungon itikeuet, meunyangkot deungon turi Allah, turi Nabi mak. Ka, bak geutanyoe. Teuma kareuna geutanyoe hana jeuet teuh, boleh jadi jeuet, tapi aneuëk han tem ngon geutanyoe, jak jok bak teungku. Nyan teungku makam geutanyoe. Makna jih, geulantoe tanyoe geuduek teungku bak teumpat duek tanyoe. Makna jih, geupeuglah tanyoe lé teungku bék lé tamong nuraka ngon amanah aneuëk nyan beujeuet dituri haleue hareuem, dituri Allah. Teuma meunyoe iduek ureuëng gurée nyan bak teumpat duek tanyoe mak, glah keuwajéban tanyoe han lé geusiksa lé Allah, han tamong nuraka gara-gara aneuëk nyan, ngon peue yub taboh yub? Hai tanilai mi, meunyoe keu lôn lakée bak droeneuh mak. 10 jaroe ateueh ulée bak ureuëng syiek lôn. Nyang peurtama, nyan keuwajéban péng minyeuk mak meutuwah bék neupeuteulat. Mulia that mak beuet seuhaleue-haleue upah-upah seumeubeuet mak. Bék ragu-ragu neuh. Nyan seudeukah nyang neujok lé droeneuh keu teungku, nyan amalan droeneuh woe bak Allah. Teungku seunang geupeubeuet aneuëk droeneuh, droeneuh pangkai neuwoe akhirat kana ureuëng syiek lôn. Ka, nyang keudua lôn mohon bak droeneuh mak ayah lôn. Bék neucaci-caci teungku. Bék neudhôt-dhôt teungku. Bék neuseueb-seueb teungku mak. Sabab le geutanyoe uroe nyoe mi, aneuëk beubeurhasil, aneuëk beujeuet, tapi hanjeuet geuthok lé teungku mubeuôk pih. Geupeugah peuraturan lé teungku, kadang-kadang aneuëk geupeudong hana ijak beuet. Aneuëk batak geupoh meubacut lé teungku, ka meumasalah mi, kareuna tanyoe aneuëk saboh. Nyan inong nyan agam, meumasalah troh rumoh. Ilong uroe jih teuingat lôn. Pakon ureuëng awai beurhasil dum? Pakon ureuëng awai beurhasil dum? Lôn ulang sigoe teuk, pakon ureuëng awai beurhasil? Dikala geujak bak beuet, na salah, han geupatéh watée geupeugah lé gurée, geupoh lé gurée. Adakala geucuti bak pruet lé gurée. Nyan teungku meutuwah meunyoe kamoe peugah u rumoh, geutamah poh lom lé ayah. Na sikrek awé kasih sayang i rumoh. Ngon awé nyan keu mak meutuwah geutamah poh lom. Bahkan geupeugah lé ayah, dia peugah, meuseu keudi kadang-kadang ayah hana siteumpat geupoh. Neuk, nyan nyang geupoh lé gurée neuk, pat mantong keunong jaroe gurée neuk, pat mantong keunong puréh gurée bak tuboh gata neuk, geupeuhareuem tuboh gata daripada apui nuraka neuk. Nyan ban geupeuék seumangat kamoe lé ureuëng syiek uroe jih. Peue jeuet keu beurhasil teungku? Hana geujak teunak teungku, teutap aneuëk geupeusalah. Aneuëk geupeusalah, maka jih beurhasil teungku meutuwah. Itanyoe uroe nyoe ka, beuôk geupoh teungku, ka klik mamai. Pakon geupoh lôn? Pakon mak geupoh nyan? Peugah, pakon geupoh? Lôn kujok bak teungku, kuyue pakon geupoh? Pakon geupoh? Lôn mayang mak, lôn tiek-tiek tupi ngon geupoh lôn. Geupoh keuneuk, geupoh lôn. Ka lheueh kupeugah, teungku nyan sijameun kon paléh geuh. Nyang kon teungku paléh, ma aneuk miet paléh. Bék peugah-peugah teungku. I teungku geupoh kareuna sayang geuh. Na aneuk uroe nyoe mi, hai, na aneuk geujak jok bak lôn beuet ideh. Geukheun lé yah bak lôn. Teungku, hom nyoe si abang teungku lôn jok bak droeneuh. Ilôn ngon mai hai lôn pike lé jih, neupike lé droeneuh siat. I gobnyan nyang ma aneuk hai geupike bak droe geuyue pike. Nyan ban klok-klok klekson gak jok. Tapi lôn meunoe mi, lheueh lôn poh meunyoe salah, hana lôn poh paleng bak paleuet lôn poh. Di meurukok dayah meunyoe lôn teumé lôn poh. Ka, watée lôn poh, lheueh lôn poh lôn kheun. Nyoe woe peugah bak ma, peugah bak ayah, yue jak ma, yue jak ayah keunoe. Sabe meunan teungku lheueh lôn poh. Meunyo lôn duek peutanggong jaweueb bak ma ngon yah. Ku-eu hana trok-trok tang uroe nyoe, ka 18 thon ka idong dayah. Sang meunyoe geujak, sang mai kupoh si. Meunoe mi ka mangat peubeuet aneuk neuh mi. Nyang pulom lagée aneuk neuh manyak ubenoe nyang cok-cok juara bunoe, nyan modrek ubat sakét ulée. Hai nyan, nyan. Hana patéh umi ci neupeubeuet keudroe sigoe. Hai, aci neupeubeuet keudroe sigoe. Ideh na aneuk gurée lôn mi, até geupeubeuet keudroe, ka ibeuet dua goe, iduek aju teuh Quran. Até geupeubeuet keudroe keuneuk hana yai. Teuma tapoh, tapoh ka maté, teuma nyak binoe. Ka keuh hana, iduek teuh Quran ka hana beuet lé. Tapi meunyoe tajok bak teungku, yai keu teungku mi, iseugan keu teungku aneuk beurhasil mi. Nyang keu jeuet neupeuyum teungku. Mi, neupeuyum teungku. Sabab udeuh that até kamoe mi. Uroe nyoe aneuk hana beureukat iéleumé na dua keujadian. Nyang peurtama, pakon aneuk hana beureukat iéleumé, kareuna teumeureuka aneuk ngon gurée. Puweueh até gurée. Nyang keudua, aneuk juga bisa hana beureukat iéleumé gara-gara ayah aneuk nyan geuteunak gurée. Ulang, nyoe ingat beugét. Pakon kadang-kadang aneuk nyan seumaté hana batak ngon gurée, tapi yah pernah geuteunak gurée aneuk nyan. Ingat, ngon gara-gara yah geuteunak gurée, aneuk-aneuk gadôh beureukat iéleumé teungku. Nyoe ingat. Sabab na timbul tanda tanya ladôm, aneuk cukôp gét akai, cukôp gét akhlak, peue pasai aneuk lôn meunoe, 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 meunoe dudoe. Padahai, yeh, taseutôt, taseutôt, taseutôt. Ayah pernah geuteunak teungku nyang seumeubeuet aneuk nyan teungku. Lôn ka lheueh lôn teumé lapangan uroe nyoe dua boh mi. Nyang peurtama, aneuk nyan hana beureukat iéleumé gara-gara até gurée weueh. Nyang keudua, aneuëk nyan gadôh keubeurkatan ilmu, kareuna ayah geujak teunak gurée nyang seumeubeuet nyan. Kareuna gurée aneuëk nyan gurée geutanyoe, ureuëng syiek lôn beumuphom. Ulang, gurée aneuëk nyan gurée geutanyoe. Pakon? Sabab aneuëk nyan bak neuduek geutanyoe gurée nyang peurunoe aneuëk. Nyang dasar droe tanyoe peurunoe jinoe ka geuduek gurée. Meunyoe meunan, gurée aneuëk, gurée geutanyoe. Saboh teuk, aneuëk gurée, aneuëk geutanyoe. Ih, pane nyoe. Alah, salah peugah. Pane aneuëk gurée, aneuëk geutanyoe? Aneuëk gurée cit. Aneuëk gurée, gurée. Nyan nyang beutôi keu aneuëk gurée, aneuëk geutanyoe. Nyan beumuphom. Na deungoe umi? Hai. Uroe raya ureuëng nyoe aneuëk miet ubeuet-ubeuet ijak bak gurée di. Droeneuh na neujak? Bék neuseumulet. Kok hana neujak sabab kon gurée neuh keu nyoe, gurée aneuëk, peutimambong ju. Geujak droe-droe geuba aneuëk sigoe, kon keu péng, hana galakée péng di teungku, na péng droe geuh. Sabab droeneuh ya uroe nyoe, asai ka neujak bak teungku, ka gadôh ôn 10. Nyan ban kriet neuh. Igob meunyoe iteupeue teungku meutuwah, leu-eu na i Bireuen, ureuëng-ureuëng nyang ka beuet-beuet dum. Lôn meuseuleueng jak u Bireuen, adakala ureuëng laén, adakala tu dan sebagainya. Nyan ureuëng nyang ka muphom-muphom mi, geu-eu tanyoe jieb kupi, jieb ie, teungku jieb ie. Nyan geujak ju geujak tunyok, peugah bak keudè kupi, "Hai, nyan ata teungku teubak lôn, ka peugah ka lheueh ju." Pakon geuteupeue keuleubihan that-that jok seudeukah keu teungku. Teuma tanyoe kamoe han meujeuet peugah até muwoe gampông. Até mupeugah fadilah seudeukah keu teungku, geupike tajok geutanyoe. Nyan ban muphom ureuëng bangai. Keujeuet lôn teulewoe ureuëng teungku geuyue ceuramah hantom lôn peugah-peugah keuleubihan seudeukah keu ureuëng jak ibeuet. Pakon? Geupike teuk lôn lakée keu lôn. Kon mak. Nyoe mak sama-sama. Jadi lôn mohon mak meutuwah ureuëng syiek lôn berbahagia. Inoe kheueh mi, dari nyoe kheueh lahé aneuëk-aneuëk nyang soleh mak. Beureukat peungajian-peungajian ubeuet-ubeuet inoe aneuëk tanyoe ka jeuet baca Quran, ka hayeue mak dudoe ijak bak dayah. Ijak bak dayah rayeuk mak, trok bak dayah rayeuk hana lé meujamé, kareuna ka lheueh geulatih, ka lheueh geupeurunoe lé gurée-gurée tanyoe inoe mi. Nyang keu nyan mak meutuwah, tanyoe ujong maté mi. Ujong tanyoe maté mak. Lôn maté, droeneuh maté, ulama maté, nabi maté, malaikat seundiri maté, mak meutuwah nyang tarek nyawöng. Mandum jeuet keu manyét. Oleh karena demikian ureuëng syiek lôn sangat-sangat taharapkan watée tanyoe maté, doa daripada aneuëk nyang soleh, aneuëk nyang leubeh lam agama. Akan han lahé aneuëk nyang soleh meunyoe kon hai mak meutuwah bak teumpat didikan agama, bak balée-balée beuet. Karena mak meutuwah beuneuteupeu, tu seuring neupeugah, benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, dayah, balai pengajian dan pesantren dan majelis taklim. Uroe nyoe maté dayah, uroe nyoe maté majelis taklim, uroe nyoe maté balai pengajian, uroe nyoe teungku meutuwah gadôh Ahlussunnah wal Jamaah. Meunyoe meunan meurupakan bak geutanyoe dayah na nyang pat, majelis taklim udeb, balai-balai pengajian udeb. Mudah-mudahan Islam tetap jaya, khususnya geutanyoe di Blang Bladeh, umumnya Aceh. Mudah-mudahan mak ureuëng syiek lôn berbahagia. Aneuëk nyang tajok bak didikan agama uroe nyoe membawa bekas kepada geutanyoe, jeuet keu aneuëk nyang soleh, nyang meudoa keu geutanyoe mi. Sabab le aneuëk uroe nyoe ureuëng dong mi meutuwah, tapi manfaat keu geutanyoe watée maté meubeuôk tan. Padub droe aneuëk na uroe nyoe mak nyang teuingat keu ureuëng syiek watée ka meuninggai. Padub droe na aneuëk uroe nyoe i Blang Bladeh nyoe nyang geukeubah hareuta lé ureuëng syiek tanoh blang, kadang-kadang meureumpok padé 20 gunca, 30 gunca. Padub droe aneuëk na icok 2 gunca, sigunca keu mak, sigunca keu ayah, nyang 30, 28 tinggai keu jih. Lheueh iboh jakeuet mak meutuwah tinggai 25 keu jih, sigunca keu mak, sigunca keu yah. Baik ijok dayah maupun meulasah ataupun masjid ataupun keu aneuëk yatim fakir miskin. Padub droe na umi. Ikheun tajak jok jakeuet, tajak jok, kon jakeuet nyoe. Jakeuet teuka wajéb peuteubiet. Ho ka teungku, nyoe pat neubagi sa keu dewan guru umpan. Sigunca padé, beutôk seudeukah pahala keu mak lôn nyang keubah tanoh. Nyoe pat sigunca keu ayah lôn nyang keubah tanoh. Lôn hana payah useuha, tinggai pula padé sagai tanoh geukeubah lé ureuëng syiek. Padub droe na ureuëng? Padub droe na? Hana ngku, keudroe tagai tauek ngon geupeurumoh teuh. Keu ureuëng syiek nyang ka meuninggai tan teuingat teungku. Nyoe uroe nyoe mi. Meunan cit aneuëk uroe nyoe padub droe aneuëk na dikala mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai nyang seulalu baca doa. Hana mi. Hana mi. Hana mi. Bahkan uroe nyoe taeu na ipeuleumah lé bak gamba, bak ipeuék bak awak nyoe bak WA. Mak ka meuninggai umi. Malam meuninggai. Singoh uroe barô geuseumiyueb. Iduek aneuëk geuneureng mak teungku meutuwah, HP meu'en game. Imeu'en game bak ulèe ma maté, Teungku. Bak ulèe ma maté game imeu'en. Nyoe keujadian uroe nyoe. Maka jih mi meutuwah, aneuk nyang soleh sangat tanyoe dambakan. Uroe nyoe jeuet mak hana that neupeureulèe aneuk nyan. Nyang neupeureulèe lé droen aneuk nyang tem puwoe raseuki keu droeneuh, aneuk nyang tem bloe breuh keu droeneuh, aneuk nyang tem ba droeneuh bak sakét, nyan nyang neupeureulèe sagai uroe nyoe. Tapi ingat mi, dikala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aneuk nyang taharapkan, aneuk yang selalu menadahkan tangannya, mengalir air matanya, mendoakan akan ibunda tercintanya. Selalu teuingat keu ureueng syik di, selalu rhot ie mata teuingat keu mak ngon keu yah perjuangan beliau. Ngon beureukat mak ngon yah, aneuk nyan beurhasil uroe nyoe. Ngon beureukat mak ngon yah, aneuk nyan deuh ikalon donya. Sabe teuingat keu ureueng syik di, walau ureueng syik ka maté mak. Hana tuwoe-tuwoe, até na péng iseudeukah, ibloe seumén, jimeuseudeukah, ateueh nan ureueng syik. Lheueh nyan aneuk yatim isantun, ateueh nan ureueng syik. Lheueh nyan malam-malam Jumat, karena malam Jumat malam mustajabah doa. Khamsatu awqatin la turaddu fihinna du'a. Tujoh, limong boh watèe nyang hana geutulak doa lé Allah. Nyang peurtama, Lailatul Jum'ah, malam Jumat. Nyang keudua, malam nisfu Sya'ban. Nyang keulhèe, malam 10 Muharram, malam Asyura. Nyang keupeuet, keulimong, yaitu malam dua uroe raya, puasa dan uroe raya haji. Mi, malam Jumat mak meutuwah hana teunang até lom. Malam Jumat hana puah até aneuk nyan mak, meunyoe gohlom iteumé kirém oleh-oleh keu ureueng syik di. Meunyoe gohlom ék peuseunang ureueng syik nyang ka woe bak Allah mak, hana teunang até aneuk nyan mi. Meunyoe gohlom kadang-kadang sibok, hana iteumé baca Quran, weueh, meurasa weueh, bahkan teungoh malam na watèe, teungoh malam ibaca Quran. Jimeudoa bak Allah. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. Imeudoa ngon ie mata jeuet, doa aneuk mustajab mi. Mi, ayah lôn. Doa aneuk geuteurimong mi lé Allah. Leubeh-leubeh aneuk nyang soleh, aneuk nyang na bak dayah mak, nyang ka ipeubuet surôh peujiôh teugah amalan ibadah ka geuteurimong lé Allah. Ikli, "Ya Rabbi, neupeutrok pahala Yasin lôn baca nyoe keu ureueng syik lôn bandua meunyoe dua ka meuninggai ureueng syik lôn. Ya Allah, ya Rabbi, meunyoe lam ileumèe droen ureueng syik lôn göt, ya Allah, neubri ureueng syik lôn meutamah göt ngon beureukat Yasin lôn baca nyoe, ya Allah. Meunyoe ureueng syik lôn nyoe lam adeueb kadang-kadang, ya Allah, kareuna dosa ngon droen, ya Allah, neupinah adeueb beureukat Yasin lôn baca." Nyoe aneuk mak. Nyoe aneuk mak. Nyoe aneuk. Susah tanyoe lam kubu keuneuk adeueb ikirém Yasin. Malaikat lôn, piôh, éh aneuk ikirém doa. Nyoe aneuk. Nyoe aneuk mi. Dum na le ureueng ka woe lam kubu mak, peunyesalan luar biasa geukeubah aneuk hana manfaat mi. Uroe nyoe nyoe mak hana deuh ata nyan. Tapi watèe ka tawoe bak Allah, innalillah, sangat-sangat tadambakan doa anak nyang soleh. Sangat tadambakan mi. Ibeuet Yasin mak ie mata jeuet. Deuh jaroe mak nyang tuha nyang peuak bu jih jameun. Deuh wajah ureueng syik nyang ka keuripot, walaupun gobnyan ka hana lé, tapi meubayang bak mata di. Nyang seulalu geusayang ateueh donya mak meutuwah. Ikli ibaca Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Sampai habéh mi. Teukeudi mak ureueng syik hana göt, kadang-kadang lam ileumèe Allah na adeueb mi, geupeugah bak malaikat, "Malaikat lôn, piôh, éh aneuk ikirém pahala Yasin." Nyoe keuh untông mak, untông aneuk nyang taba bak jalan agama uroe nyoe ureueng syik lôn beubahgia. Ureueng laén ka tuwoe mak keu geutanyoe. Hana lé teuingat mak. Nujoh meunyoe na jak saweue mak. Aneuk nyang soleh lah nyang seulalu meunadahkan tangan, mengalirkan air mata, berdoa keupada geutanyoe mak. Han lahé aneuk soleh meunyoe kon bak didikan agama.